Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia Allah, dengan sebab na maunah dan maghfirah yang selalu senantiasa Allah berikan kepada geutanyoe hamba, sehingga geutanyoe nyang na dalam gampông nyoe khususnya mendapatkan kesempatan pemberian dari Allah berupa nikmat yang terindah, yaitu mengamalkan tentang nilai keimanan, selanjutnya memahami dengan apa yang ada di dalam Islam, dengan cara geutanyoe ta'allum ataupun belajar, adakala dengan cara majelis-majelis ilmu agama. Inilah nilai nikmat yang luar biasa. Alhamdulillah, geutanyoe dapati nikmat nyan di saat geutanyoe hamba Allah mau melakukan, mau mengamalkan, mau menjalankan semampu yang bisa kita lakukan di atas apa sesuatu yang telah diperintahkan oleh Allah, termasuk yang tanyoe lakukan malam nyoe. Nyoe peue acara? Acara geutanyoe malam nyoe meunyo tanyong lé ureuëng ataupun tatanyong lé geutanyoe. Peue keujadian di meunasah? Itu ujeuen di luwa, beudôh ramé-ramé tanyoe tamong dalam lagée jih ka peunteng that. Peue biasa? Biasa igoe watée ujeuen raya, gulong tenda, woe rumoh. Tanyoe keu tameuhabéh. Han jeuet tapeugét di luwa, tatamong u dalam. Teukeudi meunyo lam meunasah pih han jeuet, nyang meurumoh han tawoe, mungken acara malam nyoe keudeh u lampôh jeurah. Nyang buet beujadée. Peue teuma nyang ka peunteng that? Meunyo tanyong lé ureuëng ataupun tanyoe tanyong. Oh, meunyo nyan pertanyaan, tentu saja bukan kita yang menjawab. Tetapi nilai iman yang ada di dalam hatilah yang bisa menilai sejauh manakah sudah kita memahami yang ada dalam Al-Quran, antara lain. Peue antara lain? "Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Peue keugiatan di meunasah? Hana keugiatan laén di kamoe meunasah. Nyang na keugiatan kamoe di meunasah malam nyoe, mensyukuri nikmat nyang ka neubri lé Allah. Kamoe syukuri karena Allah neumeujanji, siapa yang mensyukuri nikmat, akan Allah Ta'ala mudahkan dengan nikmat yang lain. Siapa yang mengingkari, maka Allah akan menghalangi, yakni memberikan nikmat pada pandangan, tetapi azab di dalam perasaan. Di donya lagée nyan, uroe kiamat singoh kon meunan. Di alam barzakh kon lagée nyan. Peue teuma alasan tanyoe peugah lagée nyan? Kenapa kita berani mengatakan demikian? Dikarenakan sudah tertulis terlalu banyak dan kita ikut membaca tulisan-tulisan yang sangat berharga yang telah ditulis oleh para alim ulama, yang beliau kutip melalui kitabullah, yang beliau pahami melalui sunnah Rasulullah, antara lain yang berkaitan dengan ayat, "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Dalam artian, jangan salah kita memahami makna daripada nikmat, jangan salah kita memaknai apa yang dikategorikan dengan bala ataupun azab. Maka, di dalam kitab-kitab Al-Arif Billah, para alim ulama, ulama yang salihin, yang amilin, para mufassirin, manusia-manusia pilihan sebagaimana yang ada dalam Al-Quran, warasikhuna fil ilmi sebagaimana yang ada dalam Al-Quran, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Manusia yang takut kepada Allah bukanlah orang yang semata-mata menyelamatkan pribadinya dengan aturan Allah, tapi orang itu merasa tak nyaman kalau ada saudaranya, kalau ada tetangganya, kalau ada jirannya yang masih bergelimangan dengan dosa. Hana hayeue tanyoe. Bèk tapike lé geutanyoe ka ahli jeutat. Di saat geutanyoe na dalam ibadat, aneuk keuluwarga geutanyoe na dalam ibadat, secara pandangan zahiriah jauh daripada maksiat. Kita membiarkan hamba Allah Taala yang lain, umat Nabi Muhammad di dalam maksiat, maka ibadatmu itu tak berharga di sisi Allah. Meunyoe peureulèe taneuk kalon, na ayat lom nunggu. Nyan ka jeuet geutanyoe hana pat tabela diri. Kita tidak akan pernah ada pembelaan dalam dunia ini selama kita tidak mau hadir untuk membela agama Allah. Maka yang dikatakan dengan nikmat, kiban ilèe nyang geukheun nikmat nyan? Malam nyoe tanyoe taamalkan Al-Quran. Mubacut ubé ék tanyoe amalkan. Dalam kesempatan yang singkat nyoe, semoga lheueh na pengajian malam nyoe, lagèe ramé-ramé droen malam nyoe neujak beuet, bak malam laén beulagèe nyoe pih neujak. Pajan nyang na beuet, bèk malam nyoe tok, bèk beuet di tanyoe sithon sigoe. Han seuleusai masalah teuh. Nyang na lé geutanyoe meutamah-tamah masalah dengan Allah. Peue sabab? Kita telah mencoreng perjuangan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu syai'in ma'aka minallah yuqarribuka ilallah fahuwa ni'mat. Fahuwa rahmat. Peue arti? Apa saja pemberian Allah, apapun yang ada bersama kita dalam saat sekarang, dan itu kita dapatkan karena diberikan oleh Allah, dan tidak ada yang bisa memberi kecuali yang bisa memberi sesuatu hanya Allah semata-mata. Nyoe tauhid di nyoe. Bèk tajak harab na inoe na idéh, han. Karena dalam wirid teuh, Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Mutlak semuanya dari Allah. Allah yang memberi, Allah yang menghalangi. Allah yang memberi keputusan. Walaupun kita manusia selalu saja banyak permintaan, banyak perencanaan. Dan tidak ada yang bermanfaat di atas apa yang telah kita dapatkan, kecuali itu murni nikmat daripada Allah, Sang Pencipta alam. Jadi malam nyoe geutanyoe boleh menilai. Lôn nilai pribadi droe lôn dan lôn nilai keluarga lôn. Geutanyoe bisa menilai diri kita sendiri. Yang jangan coba-coba kita menilai, apalagi memvonis kehidupan orang lain. Kon urusan tanyoe nyan. Meunyoe memang nyan urusan dengan agama, biarlah agama yang berbicara. Kalau itu sudah aturan dalam syariat, katakan sesuai dengan ketentuan yang ada. Meunan, Ha, di tanyoe nyang hana muphom, bèk le that peue tapeugah, hai tatanggong jaweueb singoh. Ha, kon tanggong jaweueb inoe lam donya ngon Allah Taala uroe kiamat. Dan nyang paleng raya masalah malam nyoe kon droeneuh, lôn. Droeneuh ureueng deungoe, lôn ureueng peugah. Nyoe tiep nyang lôn peugah, saya mesti bertanggung jawab di hadapan Allah. Ka jeuet hana rencana nyang maén-maén ilôn, mé ka lôn jak nyan hana maén. Maya ka jak hana peugah haba kras. Tiep ka lôn peugah, lôn meudoa bak Allah dan lôn lakée bak ureueng droeneuh neumeudoa keu lôn. Beu-ék lôn tanggong jaweueb nyang lôn peugah. Dan droeneuh nyang ka neujak keunoe nyang neudeungoe, wajéb neutanggong jaweueb peue nyang neudeungoe deungon Allah, kon ngon lôn. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kiban taneuelak? Kita mau lari ke mana? Bagaimana kita bisa menyembunyikan apa yang telah kita lakukan di dunia? Sikrek nafah tanyoe tarek nyan nikmat Allah. Karena Allah sudah mentakdirkan, Allah telah memberikan setiap nikmat yang engkau ambil di dalam dunia, mesti ada pertanggungjawaban pada hari kiamat. Karenanya tageujok lé Allah. Mandum payah tanggung jawab lé. Hana nyang lepas. Ilôn lôn musu malam nyoe, lôn grak lidah, lôn tarek nafah dengan kudrah iradah Allah. Inilah badi'nya daripada peuneujeuen Allah. Allah pencipta yang terbaik. Cuman gerakan bibir, gerakan lidah, disertai dengan keluarnya nafas, keluarlah suara apa yang kita inginkan. Kan lidah tanyoe kon lagée kaset tip kah? Meunyo kaset tip na rekaman. Nyoe tanyoe taneuk peugah pulan, taneuk peugah pulen. Ka lheueh meukleh-meukleh, tapi hana anggô. Bak tuboh tanyoe sendiri, babah-babah thot, lidah-lidah thot, igoe-igoe thot, nafah mantong lagée thot. Perkataan yang kita ucapkan berbeda yang didengarkan. Nyoe soe keuneuk jak saréng nyoe? Nyang gohlom tapeugah pulai dan tadroe keudroe teuh. Lagée ujeuen itoh malam nyoe itreun dari langét. Soe jak cang-cang sampai meuneuk-neuk. Hana ingat ni droeneuh. Meunyo rhot ujeuen ubé-bé meulasah ka meuninggai teuh mandum. Tapi geureumpok cang, itu rahmat Allah. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala bak malaikat Mikail, malaikat Mikail lah nyang tukang atô. Ie meucak meulaôt-laôt, geuseupôt ngon sayeuep malaikat, bicah dan rhot kon bak-bak thot. Nyoe kiban taneuk lawan. Makanya dalam Al-Quran peue neukheun lé Allah, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Beranikah kita masih mendustakan agama Allah? Masih berani kita menafikan, menipu, mengatakan tidak ada apa yang telah diberikan oleh Allah? Kan, ha? Badi', arti badi' nyan bukan unik. Jadi, nyoe tanyoe teuh tamusu, tahôi ureueng. Hai keunoe kajak ilée. Babah nyang musu, hai keunoe kajak. Takheun sigoe treuk, hai bék kajak keunoe. Nyan soe tukang atô sampai phon tamusu kajak keunoe, kheun sigoe treuk bék jak keunoe. Kiban cara nyang ideungoe lé ureueng keunoe kajak, bék kajak keunoe. Padahai nafah nyan nyang beurlaku. Na meusén otomatis teungku di dalam. Nyang keujeuet tanyoe bék ulok-ulok ngon Allah. Geupeuteubiet su-su thot ipok lé mata deuh. Aheuek lé tanyoe hana lé katong seutém su. Et nan mantong kita tidak bisa mengingkari. Maka Allah neupeugah lam Quran lagée tabaca ayat bunoe, lé para ulama antara lain menggambarkan, apapun yang telah engkau dapati di dunia, dan itu pemberian Allah, akuilah itu pemberian Allah. Yang ingin kita bicarakan, apapun yang telah kita dapati sekarang, yang dengan benda itu dapat menjadi dukungan, dapat membawa pertolongan. untuk kita lebih dekat dengan Allah. Itulah yang dikatakan dengan nikmat dari Allah yang sebenarnya. Apapun yang telah kita dapat, apapun yang telah kita terima, yang itu pemberian Allah. Setelah kita mendapatinya, bisa mendatangkan kekuatan untuk lebih dekat kita hamba dengan Allah. Itu nikmat yang sebenarnya. Bèk salah-salah muphom. Ujeuen malam nyoe rahmat peue bala? Rahmat. Meunyoe hana ujeuen, nyan ka jeuet panitia bèk deulah-deulah. Nyoe takungieng panitia ka meukom-kom tu. Hana muphom jak. Peuduek dakwah gob, peuduek dakwah geutanyoe. Hana jeuet seumangat. Malam nyoe ujeuen angén. Teuka tatamong dalam, ka gadôh ujeuen. Nyoe nyang paih tateubiet u luwa lom, ilôn hana teubiet lé. Nyang teubiet-teubiet droe masuk. Ha, ilôn hana teubiet lé. Nyang neujok lé Allah Taala keu geutanyoe ujeuen, deungon na ujeuen, tarumpok peugah ata nyoe dan lagèe nyoe, mé taduek i luwa gohlom teuntèe. Sabab ilôn nyan ata nyang lôn peugah bak droeneuh hana kuprogram. Han ék lôn program dan han ék lôn hafai. Lôn berbicara sesuai dengan bisikan hati. Insya Allah, lôn coba, lôn mohon bak Allah, semoga apa saja yang saya sampaikan bisa menjadi obat bagi hati saya sendiri. Ilôn nyan harapan pertama, sabab meunyoe teukeudi hana ék, hana geubri lé Allah Taala keu geutanyoe lagèe nyan, maka ureueng tukang peugah nyan leubeh rayeuk tanggong jaweueb lagèe tapeugah bunoe dibandingkan dengan ureueng laén. Nikmat nyang jeuet jipeutoe tanyoe deungon Allah. Tanyoe dalam keuadaan sakét, sakét nyan geubri lé Allah. Watèe tanyoe sakét, geutanyoe tarumpok meuratéb dan ibadat keu Allah. Watèe seuhat, geutanyoe tapeubuet maksiat. Jawaban nyang benar, kita lebih baik dalam keadaan sakit daripada sehat. Sabab 'oh watèe sakét na ibadat, 'oh watèe teuga ka tapeubuet maksiat. Watèe kaya lé geutanyoe hantom toe ngon pengajian. Watèe kaya geutanyoe hantom toe ngon majlis taklim. Watèe ka hana sapeue na, ka pura-pura seutôt bak musabah awai. Nyan gèt gasien teungku daripada kaya. Gèt gasien. Karena ngon ata nyan geutanyoe toe deungon Allah, maka jangan salah kita menilai. Sebaliknya, wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun fid dunya wa azabin fil akhirah. Setiap nikmat yang telah engkau dapati, tanyoe tapeugah nyan meunyoe seunang até, teumangat pikiran teuh, nyoe lagèe tujuan geutanyoe nyan takheun nikmat. Adakah benar itu nikmat? Kalau seandainya setelah kita mendapati pemberian Allah yang kita istilahkan dengan nikmat, tapi nikmat itu tidak bisa mendekatkan diri kepada Allah, makin le ata nyan saja, makin jauh hubungan geutanyoe dengan Allah, maka itulah bala yang dipercepat inoe dalam dunia. Na'udzubillah min dzalik. Singkatnya, malam nyoe tanyoe jeuet tacok nilai bak kehidupan droe maséng-maséng. Tanyoe nyang kana keuluwarga, baik ureueng inong ataupun ureueng agam, kita yang sudah ada dalam ikatan pernikahan ataupun kekeluargaan, tacit timang-timang lé geutanyoe, nyoe malam nyoe malam Maulid Nabi, nyoe keuh nyoe nyang geuyue peugah. Peugah cerita, peugah acara memperingati Maulid Nabi, kon jak peugah-peugah lahé Nabi mantong. Tapi menceritakan kelahiran Rasulullah, proses perkembangan Rasulullah, proses pernikahan Rasulullah, proses perjuangan Rasulullah, proses persahabatan Rasulullah dengan para sahabat. Ini adalah hal sesuatu yang sangat diperintahkan. Tetapi nyang paleng peunteng bagi geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe taneuk peugah keulayi, taneuk peumaulid keulayi, peue mantong nyang jeuet keu lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan tokoh-tokoh masyarakat. Terima kasih untuk para pemuda, para panitia, kepada mak dan ayah, hadirin muslimin muslimat yang telah sama-sama bahu-membahu membantu untuk tapeugét acara penyambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini juga bahagian daripada mensyukuri nikmat dan rahmat Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dalam Al-Quran, bak ayat yang lain Allah Taala neupeugah, "Wa qad mannallah." Allah Taala, sungguh Allah telah memberikan nikmat. Peue teuma nikmat keu soe geujok? "Mannallah alaikum." Allah telah memberi nikmat bermacam-macam kepadamu, wahai manusia. Nyang teuh nikmat nyang geumaksud dengan cara Allah mendatangkan para rasul dalam kehidupan geutanyoe. Lahé Nabi Muhammad rahmat keu geutanyoe umat. Dalam Al-Quran Allah Taala geujelaskan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kelahiran Nabi Muhammad rahmat bagi geutanyoe makhluk nyang na dalam dunia. Wajar kita yang beriman diperintahkan untuk mensyukuri nikmat. Kiban cara tasyukuri, tajalani apa saja nyang neugalak lé Allah, nyang neupeurintah lé Nabi. Nyoe nyang tanyoe peubuet nyoe, terserah bagi mereka-mereka nyang hana aman. Ha? Nyang hana aman ngon suasana tika trok buleuen Maulid nyang kut jai ureueng teukeujot-keujot. Ha, ka teukeujot-keujot nyoe paki, ka ini, ka itu, ka pulan, ka pulin, ka nyoe, ka jih. Hai, buleuen Maulid, geutanyoe ka hana damai tiep uroe, tiep minét, tiep saat, tiep jeuem. Tamai sithon-sithon sigoe kon ka jeuet. Hai malam nyoe na tameuseulaweuet dua goe rot daripada malam barô meusigoe tan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Meuiman geutanyoe tapeugah droe. Di antara nilai keimanan, Allah menilai iman kita melalui salawat kepada Baginda Muhammad. Ureueng nyang le seulaweuet keu Nabi, geupakat gob-gob. Han sép su geumé mi, han sép mi geujak sewa son. Nyang seulaweuet nyan beuraya su. Beudeuh deungoe lé barang keupeue. Ha. Nyan nilai jih peue? Nilai jih nilai iman. Karena perintah iman. Karena perintah Allah. Allah neupeugah, "Meunyoe gata beriman, lôn keuneuk ci ngieng na iman gata peue han. Meunyoe na, ci meuseulaweuet siat keu Nabi lôn. Bék lôn tok meuseulaweuet ngon malaikat keu Muhammad." Nyan droe neupeugah Allah dalam Al-Quran. Pajan Allah Taala neumeuseulaweuet keu Nabi? Yang jelas dan itu sudah kita baca setiap saat. Artinya, meunyoe ureueng na seumayang, nyan hana bangai keu ngon ata nyan. Ha, kana lam doa seumayang bak tahiyat akhé, "At-tahiyyatul," beutôi-beutôi tabaca. Ha, bék at-tahiyatul. Beuna tasydid, ladôm at-tahiyatul. Nyan hana tasydid, salah. At-tahiyyatul. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nyang neuucab lé Allah keu Nabi Muhammad malam nyan, bak malam Isra dan Mi'raj, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu salawat. Nah, Allah Taala nyang baca, Allah Taala nyang ucapkan. Ah, watée ka selesai nyan Nabi neukheun, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, bék keu lôn mantong neubri rahmat nyan. Ya Allah, bék lôn mantong neubri keuhormatan nyan. Keupada nabi-nabi laén neujok cit. Dan bék keu kamoe para nabi mantong neubri, ya Allah. Wa ala ibadillahi shalihin. Keupada nabi-nabi Droeneuh neujok, keupada hamba Droeneuh nyang saleh juga neubri, ya Allah. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana roh lam doa Nabi. Nyan keusimpulan ilée sikrek. Ha, nyang peureulée tajok keusimpulan malam nyoe, ha, bak acara pengajian Maulid Nabi malam nyoe, ureuëng hana seumayang, berarti ureuëng nyan hana roh dalam ucapan doa Rasulullah yang langsung Nabi bermunajah di hadapan Allah. Ha, jadi Nabi neulakée doa bak Allah Taala, "Ya Allah, wa ala ibadillahi shalihin." Bék keu kamoe mantong neubri rahmat, ya Allah, keupada hamba Droeneuh nyang saleh, Nyang ka hamba Droen nyang saleh adalah manusia yang selalu berbuat islah dalam dunia. Maknanya, kita tidak akan melakukan sesuatu yang dikatakan dengan islah. Kita tidak melakukan sesuatu kecuali sesuatu yang kita lakukan, di situ ada nilai ridha Allah. Nyan geukheun amal saleh. Ka, ureuëng meuseulaweuet, ureuëng amai ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Jadi na ureuëng nyang peugah, hanjeuet, ya tham, bid'ah, tamong neuraka, macam lah. Nyan di ureuëng peugah nyan ka idroe peuhireuen. Pat jak beuet, soe gurée, teuh Quran, pane ayat, pane hadih iteumé sampai dub nan bangai trok iwoe gampông. Nyan hireuen teuh. Ijak beuet meulimpah jiôh, iwoe bak jak beuet, kon carông ipuwoe, ngon. Meugah-meugah woe Arab, ipike lé jih tok jak u Arab, tanyoe hana tajak. Ipike jih mantong nyang na nyang Arab nyan. Di tanyoe baroe ban tawoe sapeue tan tapeugah. Hana sibok. Padahai Nabi ka lheueh neusampaikan dalam hadis nyoe, semoga menjadi motivasi bagi pribadi tanyoe dan keluarga tanyoe keu jeumot dan meuseulaweuet. Peue neukheun lé Nabi? "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqa ilal jannah." Artinya, siapa saja yang malas bersalawat kepadaku, ataupun siapa saja yang tidak mau bersalawat kepadaku, di dunia dia mengakui umatku, tapi dia tidak bersalawat dan bahkan melarang orang untuk salawatan, faqad akhta'a tariqa ilal jannah. Maka manusia itu tidak akan pernah tahu jalan mana yang mesti dia tempuh, semoga untuk sampai dia ke syurga. Ureuëng tam-tam ureuëng meuseulaweuet bukan, nyan siat neuraka. Ngon hadih nyoe. Jadi tanyoe bék teukecoh, nyoe tanyoe era-era milenial. Udeb tanyoe uroe nyoe udeb zaman media. Bermedia boleh, tapi kita mesti punya guru yang bisa membimbing geutanyoe. I Nabi dum ka lheueh neupeugah ureuëng-ureuëng meuseulaweuet nyan. Ureuëng peumulia uroe lahé Nabi, ureuëng-ureuëng dari jameun keu jameun hingga ngon uroe nyoe. Ureuëng nyang peumulia uroe lahé Nabi, ureuëng nyang seunang deungon keuhadiran Nabi Muhammad. Kon seunang lahé-lahé Nabi mantong. Tapi Abu Lahab seunang geutok lahé Nabi Muhammad. Rayeuk Nabi jeuet keu lawan. Mantong cit laba Abu Lahab nyan. Abu Lahab na laba? Ulah abu-abu laén nyang meuabu kan. Am nam teupeu-teupeu abu pidum lom nyoe. Ha? Atak jai abu. Mandum abée. Ha. Artinya, susah tanyoe ureuëng. Nyoe hana taturi lé, ya. Nyoe tanyoe ureuëng dudoe-dudoe nyoe, leubeh-leubeh lôn pribadi uroe nyoe, aneuëk miet geutanyoe. Ban that mantong trok tanyoe dalam dunia nyoe. Hana taturi lé nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah. Karena semuanya punya argumen. Maka Nabi neupeugah bak geutanyoe, meunyoe peureulée ngak bék sesat dalam dunia nyoe, maka jangan pernah kalian berpisah daripada ilmu agama. Ilmu yang Nabi wasiatkan adalah ilmu yang bersilsilah hingga kepada Rasulillah. Gohlom na tateumé, Teungku, ureuëng nyang tham acara-acara lagée nyoe, keucuali nyang ka awak-awak thot. Laén hana meutamah, ka awak-awak, awak nyan, awak-awak thot. Tahu awak nyan, idroen binturi pun dah peugah. Kadang le droen turi na ngon lôn. Mainoe pakriban, tameudoa bak Allah ngon beureukat acara santunan aneuk yatim malam nyoe. Ngon beureukat seulaweuet tanyoe bunoe, ngon beureukat tadeungoe ureuëng beuet Quran bunoe. Ngon beureukat keutulusan geutanyoe malam nyoe, dari bunoe uroe hingga ngon malam nyoe niat nyang tulus nyang na dalam até geutanyoe. Seumoga keu geutanyoe beugeubri istiqamah lé Allah bak tapeubuet keubaikan, dan keupada saudara geutanyoe nyang belum seupaham, seumoga Allah Taala memberikan pintu untuk mendapatkan keridhaan. Hana lagak, hana lagak gadoh tameudawa dari manyak antang ngon tuha teuh. Kan lheueh buet tanyoe jawai teungoh tajak-jak. Hana keusimpulan. Ha, makanya hanjeuet salah-salah. Memahami ileumèe agama, didik aneuk miet bak ileumèe agama susah. Ha, meunyo salah tatitip maka berbahaya. Ha, tujuan tameuseulaweuet. Lam kitab Barzanji bunoe na dike gampông. Bunoe na ureueng meudike gampông. Óh watèe ka abéh dike neukheun lé syekh. Neucok bacaan nyan daripada kitab Al-Barzanji. Tanyoe ka lheueh tadeungoe nyang bahwa Allah Taala na geupeuna syeuruga. Allah Taala juga menciptakan nikmat bermacam-macam dalam syurga. Yang perlu kita tanyakan, "Ya Allah, untuk siapa syurga dan nikmatnya Engkau ciptakan begitu indah? Engkau akan memberikan semuanya untuk siapa, ya Allah?" Nyan meunyo nyan tanyoe. Tanyoe baroe lahé. Nyoe uroe nyoe tanyoe meunan droe teukadang gohlom tatusoe. Tapi dalam kitab Barzanji ka lheueh neutuléh, peue meutuléh? "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Biasa teuh lheueh geukheun nyan, ka geubaca kisah kelahiran Rasulullah. Di ujung daripada bacaan kisah, maka tibalah untuk membaca salawat mahal qiyam. Artinya, di saat ka trok salawat bak bacaan salawat nyan, tanyoe geuajak untuk berdiri, menghormati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manfaat Nabi sehingga tanyoe ya hormati, kita menyebut namanya, Muhammad itu masih ada hingga dengan sekarang, walaupun tak nampak di depan mata kita. Ha. Nyan ka lheueh na, meutangieng lam kitab jai that peue habéh tapeugah mandum. Peue arti al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Ya Allah, Engkau telah menciptakan syurga begitu indah. Nikmatnya begitu sempurna. Untuk siapa itu semua, ya Allah? Allah menjawab, "Aku ciptakan ini sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Aku akan memberikan ini semua kepada manusia hamba-hambaku yang beriman kepadaku, cinta kepada Nabiku Muhammad, dan dia banyak bersalawat, mengucapkan rahmat dan sejahtera kepada Muhammad. Siapa yang paling banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad, maka dia akan mendapatkan nikmat terbanyak nanti pada hari kiamat. Nyan teungku fadilah tameuseulaweuet. Ngon na maulid lagèe nyoe, tanyoe jeuet tamai ayat Quran. Ayat Quran teuh. Berarti malam nyoe geutanyoe ka tateubiet daripada manusia penipu. Malam-malam yang lalu mungkin kita kadzib dengan agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bunoe uroe tanyoe hana lé rôh lam awaknyan. Nyang neupeugah lé Allah, Muhammad, na taturi lé gata. Nyang tukang peuhanco agama na taturi? Hana, ya Allah. Nyang tukang peuhanco Islam, nyan meunyoe nyan beurlaku lam donya, Muhammad, meunyoe awaknyan lagèe nyan akai, agama nyoe Muhammad reuloh. Adakah engkau tahu siapa yang mendustakan agama? Peue makna pendusta dalam agama? Dia mengakui dirinya Islam, tetapi dia tidak begitu paham, tidak mau menjaga apa yang ada dalam Islam. Aneuk yatim fakir miskin nyan kon haba gura-gura. Fir'aun ilawan Allah, biet-biet ilawan. Sampai trok bak tingkat Fir'aun ipeugah droe Tuhan. Tapi Allah Taala hana le that geupeugah Fir'aun lam dunia, lam Quran. Lé padum goe geuseubut Fir'aun. Abu Lahab seumu jeuet keu sigoe sagai. Nyang Abu Lahab dari phon Nabi geuangkat menjadi rasul geulawan Nabi Muhammad, sampai geumaté keu Abu Lahab geulawan Nabi. Bayang geuteumé. Bayang Nabi geureumpok, bayang geulawan. Nyan ban benci geuh kepada Muhammad. Sehingga keu Abu Lahab nyan geugolong kepada kaum jahiliyah. Kenapa dia dikatakan jahiliyah? Sebenarnya dia paham kebenaran ada pada Muhammad, tapi dia takut dilengserkan. Akhirnya dia memutarbalikkan fakta, menuduh Muhammad sebagai pembohong. Padahai gobnyan nyang sulet. Ya. Jadi bunoe uroe tanyoe, malam nyoe tanyoe tasantun aneuk yatim. Allah Taala neupeugah, ureueng nyang tiep-tiep beuh aneuk yatim, ureueng hana sayang keu aneuk yatim, Muhammad, nyan pengkhianat. Pajan geukira pengkhianat? Aneuk yatim nyang cut-cut bunoe kon dikeue mata geutanyoe. Nyan awaknyan manyak-manyak mantong. Bahkan ada di antara mereka yang belum tahu, belum tahu apa pun. Watèe meurumpok ngon geutanyoe tapeukhém, meunyo item khém. Nyan hana meupeureumeun hai. Tabi péng kadang-kadang hai itu. Nang kayèe ilong sabe ilong peugah, santôn aneuk yatim kon bagi-bagi péng. Kon. Lôn ureueng meu-udép ngon awaknyan. Lôn ureueng meu-udép, lôn ka lôn ci cuba, kon ka trép that ban mantong. Ha, lôn cuba lôn pahami udép aneuk yatim, lôn cuba lôn ci pahami udép ureueng gasien. Rupanya mereka belum tentu membutuhkan uang. Aneuk yatim perlu kasih sayang, aneuk yatim perlu perlindungan, ureueng gasien perlu kasih sayang, ureueng nyan ingin diberikan kesempatan. Tanyoe keujadian lam gampông ma kan? Ha, tameudoa bèk bak gampông tanyoe. Teukeudi meunyoe kana barokon tuwoe teuh, nyoe dari lheueh tapeugah malam nyoe adak jeuet bèk lé. Nyan bala lam gampông teuntreuk. Ma hana sadar teubacut-bacut bala nyan. Tanyoe sering tangieng keujadian pesta-pesta dalam gampông, hai peue pesta, na ureueng meukawen lah, preh dara barô, preh linto barô, ataupun na acara syukuran nyoe, na acara syukuran jih bak rumoh-rumoh masyarakat. Sabe-sabe yang terlihat anak yatim, fakir miskin selalu tak terundang. Nyan bala, bèk lé, lagèe ma keudéh. Memang pengumuman inoe meulasah. Kepala dusun, kepala lorong, ka lheueh geujak geujak peugah bak mi. Pengumuman-pengumuman, teungoh beungoh geutanyoe meuhana halangan sapeue inong dan agam, talangkah bak rumoh Teungku Pulan, tapreh linto barô. Ramé-ramé tajak, tatagun putra nyang mudah, teuka masak tabeuet keu jamé, teukeudi beureukat tapajoh keu geutanyoe ureueng gampông. Nyan pengumuman nyang meulasah. Pengumuman secara umum, tapi ureueng gasien nyang beutôi-beutôi gasien, gobnyan han geujeuet jak. Pakon han geujeuet jak? Nyang peurtama hana peue geuba, walaupun tanyoe hana taharab. Sabab nyan hak dalam bermasyarakat tanyoe meujak-jak. Tapi ureueng gasien nyang biet-biet gasien nyang hana breueh rumoh meusaboh reugam, nyan adak ban barangkaban teungku han geujak. Nan tukon han geujak? Kon han geujak peulaén. Geujak gobnyan u rumoh tanyoe meukhanduri, dari beungoh sampoe seupôt, meunyoe mantong i rumoh tanyoe na peue geupajoh. Tapi aneuk di rumoh tujoh putra ipajoh. Na peureunah tanyoe ureueng po khanduri, tabungkôh, tapasoe lam balang, tapasoe lam talam, tajak intat ilèe keu aneuk gobnyan di rumoh, barô tapeugah bak ma bak yah hai, "Kak, cupo, macut, neujak u rumoh, awak nyoe nyampai makanan." Na meunan i gampông na nyoe? Meunyo na, na peugah na, berarti lôn keuneuk cok ureueng jih nyoe, ureueng gampông lôn keuneuk jak keunoe. Kuyok meurunoe. Na meunan? Hana, berarti meunyo hana nyang tanyoe salah. Akui salah. Nyang na carông geutanyoe tatudoh gob. Tapeugah ureueng nyan hana ikot bermasyarakat, kan nyan? Kon lé buet gobnyan teusisih laju-laju lam gampông. Tinggai gobnyan bak ujong gampông, hana thong nyang kalon geuh lé. Pakon? U meulasah bak jak beuet malam hana geujak. Lakoe geuh hana trok bak majlis taklim, peurumoh hana geujak bak majlis taklim. Na acara samadiyah di than gampông gobnyan hana deuh geuh. Na ureueng meukawen hana deuh, na ureueng meuninggai hana deuh. Pakon hana deuh? Gobnyan ureueng mita breueh, siuroe mita, siuroe pajoh. Bahkan lheueh geumita na peureunah hana geuteupeue pajoh. Han geujak teungku bak khanduri tanyoe. Nan tukon, keu gobnyan na makanan, tapi aneuk gobnyan hana sapeue na, maka bertaubatlah. Tapi bunoe uroe Maulid hana jadeh lé keujadian nyan. Ubena ureueng gasien nyang na lam gampông, teubiet mandum bunoe uroe. Watèe uroe Maulud. Watèe uroe Maulud geutanyoe tapeugöt uroe 12, uroe 13 nyang ka tapeugöt, ubena ureueng nyang na lam gampông mandum trok jak pajoh. Kaya gasien saban. Maka itulah nilai nyang neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, bèk sampai keujadian umat gata, awaknyan, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahudduna ala ta'amil miskin." Dia bahagia dalam cerita melihat orang miskin di dalam kelaparan. Meunyo mantong na Nabi Muhammad, geucab geutanyoe han geumeungon lé Rasulullah ngon geutanyoe. Ureueng gasien, fakir miskin, saudara Rasulullah. Aneuk yatim nyan aneuk Nabi neupeugah. Maka cara peutimang aneuk yatim, aneuk yatim butuh perlindungan. Kon péng jipeureulée. Tinggai tapeugah bak aneuk nyan, "Nyak, ikah peue peureulée aneuk kapeugah bak lôn. Bék kaklik-klik, bék kacok-cok ata gob." Meunyoe hana aneuk tamita, nyang bék idroe keuh kacok ata gob. Beukatem jak beuet, meunyoe na tajok kan jeuet tamiyue ku. Meunyoe hana tajok irudeh babah watée tayue. Bék ilée tapeugah aneuk nyan, meuaneuk droe dah deungoe hai beudé. Meunan singoh ureuëng gasien. Nyoe malam nyoe ka tapeubuet. Ha? Ha, dubna na lam amplop, wallahu alam. Jangan lihat materinya, tapi lihatlah pedulinya. Nyoe ka tamulai. Kadang-kadang itheun 3 minggu. Bagi si, ya, 3 minggu kadang itheun. Nyoe lheueh 3 minggu nyoe, peue inoe di daerah nyoe hana imeukat sapeue lé. Ka kiamat donya nyoe. Abéh péng 100 ribée nyan peue ka kiamat donya? Gohlom, meunyoe gohlom pat tacok lom. Geukheun lé ureuëng mang kiban Nabi, ya. Lagée aneuk droe meunan aneuk, meunan awai, ya. Geuteupeue ureuëng, ka mangat that aneuk yatim nyang meunan. Teunang that aneuk yatim, that santunan. Meunyoe bék mangat aneuk yatim nyan tok cupo. Malam nyoe rama sama-sama tameudoa, semoga beugeuteurimong lé Allah. Ah, soe na lakoe droen peugah, ngat tameudoa beumaté keudeh lakoe droen. Ha, aneuk yatim droeneuh ka isanton lé gob ukeue. Bék teunang aneuk yatim nyoe tok. Ya, ya meunan ka? Hai meunyoe na ureuëng geukheun meunoe, ka teunang that aneuk yatim, saát na santunan, kantô camat awaknyan na seudeukah, imlasah na seudeukah. Tanyoe ureuëng gampông tiep uroe ka payah tameuseudeukah keu jih. Meunyoe bék mangat awaknyan tok, hana peue, neujok nan linto barô droeneuh, sama-sama tameudoa bak Allah, seumoga buleuen ukeue nyoe ataupun lam minggu nyoe linto droeneuh beumeuninggai ngat neungieng kiban hien yatim. Ha, insya Allah, santunan buleuen ukeue aneuk droeneuh ikeue. Kan ka hana teunang aneuk gob tok, laén hana kutu'oh peugah, nyan jawaban keu ureuëng brok babah. Hana tatu'oh peugah haba, pi peugah droe umat Nabi Muhammad. Ketahui olehmu, tanyoe beutateupeue. Di saat geutanyoe tidak menghargai anak yatim, kita sudah tidak menghargai Rasulullah. Kenapa? Pada anak yatim itu ada satu sifat yang melekat pada tubuh Rasulullah. Dah, sifat Nabi, sifat Nabi, Nabi lahir dalam keadaan ya, yatim. Dan aneuk mutui, mutui itu, piatu adalah sifat yang tidak bisa dilepaskan daripada kehidupan Rasulullah. Nabi dalam watée ubit umu 6 thon, mak neuh, ayah neuwoe bak Allah dalam kandungan, mak bak usia 6 tahun, Aminah menghadap Allah Taala. Tinggai Rasulullah sebatang kara. Nabi Muhammad aneuk yatim piatu. Kita yang tidak pernah mau hadir dalam kehidupan yatim piatu, berarti kita telah melakukan sesuatu penghinaan secara tidak langsung kepada Rasulullah. Nabi geuyue bela aneuk yatim karena Nabi benar-benar ngerasakan kiban keadaan yatim. Dan watée nyan geupeutreun ayat nyan keu soe? Meunyoe takalon asbabun nuzul, treun ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin, na nyang peugah ayat nyan geupeutreun keu Abu Lahab. Artinya Abu Lahab geucok warisan Nabi Muhammad. Geucok warisan aneuk yatim laén dum. Na nyang peugah ayat nyan, treun ayat nyan gara-gara na salah sidroe daripada ureuëng bak watée nyan utak munafék nyang nan gobnyan Abdullah bin Ubay. Meunyoe Abdullah bin Ubay Madinah. Meunyoe teukeudi Abu Lahab di Mekah. Ha, jadi lé geutanyoe ngon na tapeugét maulid. Peue acara peugét maulid lé? Keupeue maulid nyan? Mensyukuri nikmat Allah. Kita ingin mengamalkan ayat-ayat Allah, mengamalkan hadis Rasulullah. Paling tidak geutanyoe ka taamalkan bak malam nyoe ataupun padum-padum uroe nyang ka u likot. Bak masalah bagi makanan. Tidak ada kegiatan pada maulidan kecuali membagi makanan, bersedekah makanan, harta dan lain sebagainya. Laén hana anggu. Hana berlebihan-berlebihan that. Mana ureuëng kheun? Keupeue teuma kajak peugét khanduri ka bagi makanan keu fakir miskin? Meucéh uroe 12 Rabiul Awal. Man hanjeuet uroe-uroe laén? Pertanyaan ngon that kurang. Memang uroe nyan geuyue anggu, kiban tapuasa Ramadhan buleuen Rajab, ka mumang awak peugah. Rencana taneuk jak haji buleuen Safa nyan. Tatawaf di gampông droe teuma. Gohlom trok bak peraturan. Nyan idroe ku até meunan-meunan pih kan geli ku até kudeungoe pertanyaan. Artinya bukan salah dalam bertanya, tetapi kenapa itu ditanyakan? Kan hanjeuet teumanyong, na ibadat meusabab ngon zamun. Ka meunan? Na ibadat meusabab ngon watée. Seumayang luho. Pajan seumayang luho? Até luho lah, bék seumayang luho teungoh maghrib. Na ureuëng peugah jak peukhusus ibadat bak saboh watée, jak peukhusus ibadat bak watée tertentu, jak piléh ibadat bak watée tertentu, ibadat tertentu pada malam tertentu, waktu tertentu. Itu tidak ada pada masa Rasulullah, kata mereka. Siapa yang melakukan ibadat begitu, berarti dia telah melawan Rasulullah. Maka dia itu bid'ah, maka dia itu akan azib, akan menjadi ahli neraka. Ipike lé nuraka abu jih. Hireuen teungku. Nyoe bék itanyoe tapeugah haba tajam-tajam that meunan. Ibadat Allah Taala nyang atô. Luho, pajan teuma luho? Lam watée luho ka. Ipeugah lé awaknyan, hanjeuet seumayang bak watée-watée terkhusus. Berarti hanjeuet seumayang luho lam luho. Pajan cit seumayang luho sigoe suboh. Meunan nyang beutôi. Makanya di saat ini terjadi, inilah pembuktian benarnya sabda Rasulullah yang Nabi ungkapkan 1400 tahun yang lalu. Nabi pernah bercerita, Nabi pernah mengungkapkan akan terjadi hal demikian. Bukan waktu Rasulullah, tapi zaman sekarang. Peue Nabi kheun, kiamat di depan mata, di saat zaman harat sudah merajalela. Meunyoe zaman harat ka tarasakan lé geutanyoe, nyan kiamat ka toe, artinya dajeu iduek teubiet. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, wa mal haraj? Apa itu zaman harat, ya Rasulullah?" Nabi neukheun, "Zaman itu adalah zaman kasirun khutaba, qalilun ulama." Banyak orang berbicara agama, padahal dia bukan ahli agama. Maka ka trok ata Nabi peugah. Nyoe uroe nyoe hana meutateusoe-teusoe pih. Peuduek aju nyan beurangkapeue keue, cok mic peugah aju haba, peugah aju masalah agama. Ong watée hana sesuai dengan pikiran jih karena ileumèe hana, landasan hana sapeue that. Beuhe bak ipeugah, beutôi ngon salah hana urusan jih. Nyoe ka trok nyang Rasulullah peugah. Maka hati-hatilah dalam kita belajar memahami ilmu agama. Oleh karena nyan bak malam nyoe, kembali lôn berterima kasih kepada gurée-gurée ulôn tuan, bandum para mahaguru nyang na di sinoe. Nyoe lôn lakée meu'ah bak ureuëng droen beurayeuk that, karena bunoe trok bunoe memang ka teulat, bacut, karena hai bak tajak dari Jeunieb keunoe jiôh. Le that hai bak jalan, trok keunoe Banda bunoe ka meugreb. Hana meureumpok, tarék nafah bupah, gantoe bajée, ka tajak lom dan nyoe trok keunoe pih ka ujeuen. Nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that, ujeuen malam nyoe hana meudaleh ngon lôn, sabab gohlom trok lôn ka na ujeuen. Bèk treuk na ureuëng kheun, na nyoe teulat that jak ka ujeuen. Tadeungoe ureuëng droeneuh. Bèk na peusalah lôn, lôn hana salah. Jadi, nyoe meu'ah beurayeuk. Watée neujak, Abu Rahman keudéh u Jeunieb. Beliau adalah ureuëng syik meuigamong nyang idéh Samalanga. Bahkan adik beliau, keluarga-keluarga beliau, nyan gurée-gurée lôn nyang na watée di Samalanga. Neujak beliau keudéh u Jeunieb, jak peugah hai keu acara geutanyoe inoe. Kon han lôn jak bak watée lagée ureuëng droen reuncana, meuiseuk siuroe dua uroe lhée uroe, bahkan ka 3 minggu, nyan nyang na tinggai. Tinggai pih kon tinggai peue laén. Kon karena memang ata nyan tinggai, tapi tapeutinggai karena na keugiatan. Na keugiatan keuluwarga lôn idéh Jeunieb, teutapi karena beliau nyang jak. Meunyo andai kata ureuëng droeneuh jak, meureumpok, ha, deungon dah. Ha, droe kuat iya teuta-teuta lé ureuëng lewat nyoe nyang ka kumuthom, pakon ka kuteupeue mi lé nyan. Ha, deungoe tahan tarumpok, bu hai tahan tarumpok paju, sapeue han tateumé. Tapi 'oh watée trok beliau, ha, neumé adik beliau rakan ulôn tuan. Watée neupeugah haba, lôn tanyong bak Teungku Hasbi, ka ci kalon bi. Laén nyang na ituho kalon, nyan keuh nyan nyang na. Nyang na biya tanggai pulan. Ikalon watée lôn memang ka lheueh keubah tanggai nyan kan keu peulaén na acara keuluwarga. Lôn kalon watée Hasbi, lôn kalon watée gobnyan, malée lôn meunyoe lôn tulak. Berarti lôn piléh jak keunoe lôn lakée meu'ah, lôn keubah acara droe idéh. Pakon? Karena beliau ureuëng tuha, gurée. Neubeudôh neujak neujak seutôt lôn, bahkan na lôn peugah, "Keupeue Abu neujak jak keunoe jiôh that?" Ha, ipat dari Banda Aceh neubeudôh neujak jak keunoe nak meuteulipon mantong. Ha, kon jeuet, kah na meucéh ngon neujak jak keunoe hari. Nyoe ka malée lôn-lôn tadi. Geujaweueb, "Meunyoe kuteulipon na biya, nyoe dum kujak rab tan, nyoe kuteulipon si hana aju." Kon hana, meunyoe na, na. Maka nyoe meugeusé dari reuncana, lagée tapeugah bunoe. Ma qadarallah yakunu, wa ma la yaqdur lam yakun. Nyang teujadi lagée geukeuheundak lé Allah. Nyang hana geukeuheundak lé Allah Taala, han teujadi. Maka nibak malam nyoe, sebagaimana biasa, ilôn mak, lôn peugah aju lagée na ya, bang, mandum. Meunyoe andai kata ngon acara tausiah meunteu, tausiah-tausiah umum, ka lôn cuba trét bacut-bacut. Artinya, watée lôn timang-timang, lôn pareksa keudroe lôn, lôn punyueng-punyueng. Dari sekian lama lôn berjalan, uroe-uroe malam bak jalan, jareueng-jareueng trok tawoe u gampông, dari thon 98 phon. Thon 98 mulai konflik, lôn na izin lôn teubiet dari Mudi, woe lom lheueh nyan Mudi, untuk jak peugah-peugah haba ataupun jak bi pandangan ala kadar yang bisa saya berikan pemahaman bak watée nyan. Hingga ngon nyoe thon 2022 ka mantong lagée meunoe. Tetapi watée takalon perubahan, perkembangan di kalangan masyarakat, lagée-lagée hi hana faedah ka. Nyang perasaan teuh. Dakwah na tiep malam, dakwah na rata gampông, pulom lam buleuen Maulid. Tetapi perubahan yang kita harapkan seolah-olah tidak ada, tidak pernah terjadi. Tujuan peugét acara lagée meunoe, ngat na ureuëng, ngat meutamah ureuëng jak seumayang jamaah. Tapi nyoe lagée biasa. Nyoe neusimak ilée bacut nyoe ka habéh. Jeuem poh 11 lewat 5. 5, 10, 15, 20. 25 minét treb-treb that. Ha, óh lheueh nyan teuh Ais. Ha, mereka menjaga trok poh 12 malam. Ha, hék teuh. Bahkan geutanyoe sabe-sabe dikeujutkan. Sabe-sabe na ureuëng peugah syariat, sabe-sabe na pelanggaran syariat. Sabe-sabe na ceramah, sabe-sabe na ureuëng salah menterjemahkan isi ceramah. Putra ka geutanyoe. Pakon ka meunoe nanggroe geutanyoe? Pakon ka meunoe asoe nanggroe geutanyoe uroe nyoe? Pakon lagée nyoe ka cara pola pikir ureuëng Aceh uroe nyoe? Siapakah penghasut? Siapakah yang tukang fitnah? Sehingga agama sekarang sudah tidak dihargai. Bahkan ada orang yang sudah merasa tidak nyaman lagi dengan agama yang sebenarnya, yaitu Islam. Ramé teungku kejadian. Kadang-kadang meunyoe pih tapareksa rata sagoe na. Yang berat terjadi penyelewengan-penyelewengan akidah dan lain sebagainya. Setelah Allah neuuji geutanyoe, neucoba geutanyoe dengan satu cobaan yang cobaan nyan sudah berlalu begitu lama dalam ingatan geutanyoe, tetapi dahsyatnya kejadian sampai dengan hari ini masih dibicarakan. Nyoe geutanyoe teungku, nyoe geutanyoe mak, nyoe nyang tinggai di malam nyoe hana sie aneuk miet cut-cut nyoe. Ureuëng nyang tinggai nyang tuha-tuha lawét nyoe, nyang usia geutanyoe di ateueh 20 thon, kita adalah salah satu manusia yang Allah Ta'ala selamatkan dengan keselamatan dari Allah, óh watée menimpa kejadian musibah nyang ka u likot. Sebenarnya nyan beujeuet keu pelajaran. Dan ata nyan teungku hana treb rupa jih theun, siat sagai. Hana treb ata nyan berjalan, siat jeuet keu pelajaran. Yang paling menyakitkan, di saat dalam keadaan yang lagée nyan macam, bukan sadarnya masyarakat, kon meutamah taat geutanyoe keu Allah, kon meutamah sayang geutanyoe kepada Rasulullah. Bahkan ada di antara orang-orang yang telah ditakdirkan oleh Allah demikian. Tanyoe hana tasalah, tapeusalah takdir Allah. Na ureuëng berani meninggalkan keyakinan, berbalik, berpindah kepercayaan. Nyan pih saboh masalah rayeuk lom. Nyoe neudeungoe ka ju ilée na peue keuneuk peugah. Nyoe keuhu ilée masalah ngat neutoho. Trok bak ata nyan, tabeuet jaroe berarti ka jeuet tawoe, kana keusimpulan lé. Ka lagée meunan. Bacut, bacut, bacut. Akhirnya bacut-bacut nyan meutamah brat. Seiring dengan kejadian nyan bermacam-macam rahmat nikmat Allah Taala trok. Inna ma'al usri yusra. Karena ka meunan lam Quran, setiap ada kesusahan, di depannya pasti ada kesenangan. Setiap ada kesempitan, di depannya pasti ada kelonggaran. Nyan janji Allah. Nyan keuh jeuet geutanyoe bék berputus asa dengan putra nyang ka lheueh geujok lé Allah. Hingga seiring dengan berjalannya waktu pribadi lôn tuan. Lôn ka lheueh pernah lôn peugah pengumuman. Lôn mengundurkan diri daripada nyang ka biasa-biasa u likot. Pajan lôn cok keusimpulan nyan? 2015, akhé 2015, watée ka lôn woe u Jeunieb, ka biet-biet woe, artinya ka lôn jak tambak paya dayah Ruhul Mudi lampôh nyan ka tacok, ka lôn tambak paya nyan, maka bacut-bacut saya mau mengundurkan diri. Ka reuncana piôh, beugöt, barokon lôn jak-jak, lôn jak beuet ureuëng. Óh watée dudoe ka na balée BO, ka trok ureuëng jak beuet, peubuet lôn jak lom. Nyan logika nyang na pikeran bak lôn. Teutapi óh watée dudoe sampoe ngon malam nyoe mantong lagée nyoe. Na neutukon beugöt. Lôn lheueh na Ruhul Mudi nyan. Akhirnya saya tahu apa persoalan sedikit, kan kuteupue that. Saya tahu sedikit masalah yang dirasakan oleh bangsa geutanyoe, lé masyarakat geutanyoe. Tiba-tiba trok aneuk yatim sidroe dua. Nyang reuncana phon kon trok keudroe, lôn jak cok memang. Nyan di lôn jak-jak bak akhé 2015, awai 2016 ban-ban teudong dayah, lôn jak mita ngon. Lôn jak mita ngon, lôn niet, lôn mita aneuk yatim meu-10 droe. Lôn keuneuk cok inoe Aceh Rayeuk sidroe. Lôn cok di Lamno sidroe. Lôn cok i Meulaboh sidroe. Lôn cok i Aceh Selatan sidroe. Saboh kabupaten reuncana lôn cok sidroe. Perwakilan-perwakilan lôn peugöt santunan aneuk yatim. Lôn pakat masyarakat untuk santunan yatim. Bahkan lôn peusyarat, han lôn jak adak beurangkaban neupakat lôn. Meunyoe lam gampông droeneuh neupeugöt dakwah tok, neuundang lôn hana tem santon aneuk yatim piatu, lôn lakée meu'ah, lôn hana watée kujak u gampông droeneuh. Nyan ka lôn peubaku peuraturan nyan. Meunyoe hana santunan, hana kujak. Nyan ka lôn garéh adak ban beurangkaban, hana jak. Na nyang pernah geupike lé ureuëng pura-pura, trok keunan jadeh acara, bangku nyang hana yatim kupeudeh mantong ku awoe. Geutanyong lé ureuëng, "Hon jak biya, kamoe lôn awoe, man peudiyong lôn ho kumé, neulheueh." Peue ka masalah that ngon lôn man? Kan hana kontrak ilôn ngon ureuëng nyan. Peue na teken kontrak ilôn? Peue na gak bayeue minyeuk moto lôn, kujak ngon moto droe, kuwoe keu droe, urusan nyan. Bék ôk sagai lôn lakée, neusanton yatim. Kon tasanton ukeue-ukeue, hana watée ku lôn keumusyawarah ngon droe. Bawa ju. Lheueh nyan na meugah. Nyang ka meugah-meugah nyan ka jadeh santunan-santunan, cék-cék, bacut-bacut, phon-phon. Peue tujuan? Ilôn lôn jak cok aneuk miet nyoe, pakon hana cok mandum biak, ilôn keuneuk mita ngon sidroe mantong. Kadang-kadang lam saboh daerah lôn cok sidroe. Sidroe lôn cok. Hana reuncana lôn tamah awak laén kareuna hana mampu. Seukian lama lôn marit ateueh panggong. Radikal lôn peugah haba, kreueh, ekstrem meunyoe bahasa awaknyan. Gasa narit, tetapi tidak ada perubahan. Peue teuma hana perubahan, ureuëng gasien meutamah gasien, aneuk yatim deuh-deuh droe aju lam gampông. Lé ureuëng lagée droe gaju, oh nyoe kon meunoe cara, nyan ka lôn cok keusimpulan nyang laén. Rupanya tidak boleh dengan cara demikian. Lôn cobalah untuk berdakwah bersama dengan nyang ka tapeugah-peugah nyang ka u likot gagal. Gagal pemahaman. Dakwah hana gagal, nyang tapeugah asoe dakwah rupanya gohlom trok keunan kadang arahan. Kadang-kadang gohlom trok keunan ureuëng nyan dalam pemahaman. Maka lé geutanyoe uroe nyoe mesti memulai dengan bermacam cara. Diakui ataupun tidak, tasadari ataupun hana, geutanyoe sendiri termasuk geutanyoe nyang na lam meulasah nyoe malam nyoe, kita telah gagal menyampaikan dakwah Rasulullah kepada pribadi jih, telah gagal mengamalkan isi dakwah, telah gagal mendakwahkan orang-orang yang ada bersama kita supaya mereka itu berada di atas jalur dakwah baginda Nabi Muhammad. Nyoe beutaakui teungku, bék lé saling menyalahkan. Han göt nanggroe nyoe meunyoe hana göt agama. Göt nanggroe kareuna göt agama, reuloh agama, reuloh nanggroe. Kareuna donya nyoe neupeugah lé Allah Taala göt di ateueh aturan agama. Kalau aturan agama dihilangkan, maka dunia juga akan dibinasakan. Hana binasa dunia dengan kiamat. Binasa kehidupan walaupun gohlom trok kiamat. Kiamat gohlom trok, lagée-lagée hi udeb geutanyoe dalam suasana kiamat. Maksud jih peue? Hana keuteunangan. Tanyoe sabe dalam keususahan. Allah telah memberi jawaban dalam Al-Quran. Rasulullah telah menyampaikan. Perjuangan Rasulullah luar biasa. Rab-rab trok bak tingkat Rasulullah putôh asa bak geumé agama. Rasulullah hampir keucewa bak neupeudong agama Allah. Padum goe Rasulullah geuteubiet tamong nanggroe Meukah. Payah geuplueng teungoh malam beberapa kali. Rasulullah berdarah-darah. Adakah kita pernah mengingat nikmat Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, sehingga terhormat geutanyoe uroe nyoe? Terhormat geutanyoe dengan nama Islam. Orang lain menghormati kita karena kita punya agama. Adakah itu pemberian orang tua teuh? Kon, Teungku. Kon. Kon warisan mak teuh agama nyoe. Kon warisan yah teuh Islam nyoe. Tapi ini adalah pemberian Allah, ini adalah pemberian Allah keu soe geujok? Keu geutanyoe. Melalui soe? Melalui perjuangan Rasulullah. Nyang keujeuet Allah Taala neupeugah, lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa rafa'na laka zikrak." Muhammad, Muhammad, ho gata Muhammad? Hana sempurna manusia disebut nama lôn dalam mereka berumudiah, bermujahadah, kalau dia tidak menyebut namamu, wahai Muhammad. Kapan-kapan kita menyebut nama Allah, maka kita diperintahkan untuk menyebut nama Muhammad. Boh neuci kalon, "Asyhadu alla ilaha illallah." Han sah. Payah kheun saboh treuk. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bak khutubah Jumat. Mantong lagée thot. Alhamdulillah. Nyan rukun Jumat. Meuhan tabaca nyan han sah Jumat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lheueh pujoe Allah, meuseulaweuet keu Nabi. Allah Taala ka dubnan neupeugét aturan. Lam seumayang, han sah seumayang teuh meunyo taseubut Allah tok, han taseubut Nabi. Begitu mulianya Nabi Muhammad neupeumulia lé Allah. Teutapi lé geutanyoe mangat-mangat mantong. Takhianati peujuangan nyoe. Di Nabi ka lheueh neupeugah, hana taboh yum meulimong lé geutanyoe haba nyan. Akhirnya terjadilah kejanggalan-kejanggalan dalam kehidupan geutanyoe. Memalukan. Pakon memalukan? Karena kita sudah salah menerapkan aturan dalam kehidupan. Meunyoe peureulée beuseulamat, amalkan Islam. Han hase taamalkan Islam bila kita tidak mengamalkan ilmu agama yang ada dalam Islam. Meunyoe han tatem jak beuet, han jeuet Islam. Meunyoe han jeuet Islam, iman geutanyoe goyang nunggu. Kong iman ngon göt ibadat, göt ibadat ngon seb ileumé. Meunyoe salah ileumé, salah ibadat, salah ibadat meukarat iman teuh. Goyang geutanyoe deungon keuputosan Allah. Ureuëng uroe nyoe demi dunianya rela menghancurkan agama. Demi harta siap geutanyoe takeubah keuluwarga. Mak beungoh teubiet jak u kantô. Lé yah beungoh sôk ipatu jak u kantô. Aneuëk beudôh jok bak pembantu. Nyoe keuhidupan pajan nyang ka geuyue lagée nyan. Nyang neupeugah lé Nabi, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bima'rifatillah." Allah mewajibkan kepada ayah dan bunda, siapa yang telah sah menjadi ayah, siapa yang telah sah menjadi ibu, di saat kita sah menjadi ma, menjadi yah, Allah neupeurintahkan kewajiban baru di ateueh geutanyoe. Nyang kon seumayang lima watée, nyang kon puasa Ramadan, nyang kon boh jakeuet meunyoe na harta, nyang kon jak haji meunyoe kaya, nyang kon masalah ibadah-ibadah nyang laén nyang wajéb-wajéb. Meunyoe ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah, meutamah tugaih saboh treuk. Wajéb di ateueh ma, wajéb di ateueh yah, hana ma, hana yah, wajéb di ateueh wali untuk memperkenalkan Allah pada anak yang barusan dilahirkan. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Allah tak salah. Kita dihadirkan dalam keadaan suci, tanpa dosa. Lahé tanyoe dalam dunia nyoe ngon karena rahmat Allah, kita hadir bersih, tidak pernah ada noda-noda dosa. Phon-phon lahé teuh mandum saban. Meunyoe maté dalam keadaan gohlom balek, tamong syeuruga. Karena nyang jeuet tamong syeuruga, manusia yang tidak pernah ada dosa walaupun semiskal zarrah. Na dosa bak tuboh, ubé doi po hareuem syedara meutuwah, tuboh tanyoe digilho tanoh syeuruga. Naudzubillah, han rôh. Hana geupeutamong lé Allah. Leubeh-leubeh na dosa raya tu. Putra kai tanyoe nyoe. Nyoe tanyoe lam donya nyoe uroe nyoe tajak rilek. Padahai Allah Taala telah memberi keputusan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tunggu saja tanggal mainnya. Allah telah memberi satu keputusan pasti. Kita akan mati, kembali kepada Allah. Kita akan dipindahkan dari alam dunia menuju dalam alam barzakh. Tapi sampai ngon malam nyoe tanyoe mantong bisa tersenyum, padahal kematian ada di depan mata. Putra kai. Nyoe tatanyong lé saboh-saboh. Supaya kita sadar, putra tugas geutanyoe dalam dunia nyoe. Man geupeugah geuyue mita harta, geuyue mita beulanja udeb. Hai. Nyan meunyoe nyan tajak peususah droe teuh, berarti geutanyoe hana göt yakin dilée di ateueh keuputosan Allah. Peue Allah Taala neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tak ada satu makhluk pun yang telah hadir ke dunia kecuali makhluk itu sudah ada rezekinya dalam tanggung jawab Allah. Gohlom lahé tanyoe teungku ka lheueh na harta nyoe lam dunia. Rezeki dengan maté santeun pangkat. Tanyoe tajak mita rezeki, dua macam tanyoe rumpok. Meunyoe kon meurumpok ngon maté, ka keuh meurumpok rezeki. Meunyoe hana meurumpok rezeki, irumpok lé maté. Karena rezeki ngon maté, kedua-duanya makhluk yang diciptakan oleh Allah, tugas keduanya mencari mangsa. Malik Maut geuseutôt geutanyoe. Malaikat Mikail juga geuseutôt geutanyoe. Malaikat Mikail geumé rezeki. Malik Maut geumé maté. Maté ngon rezeki santeut lumbôi. Mandua ata geupeuna lé Allah. Rezekimu mencari kamu, kematian juga mengikuti dirimu. Han tatem mita rezeki, iya intat rezeki nyan u rumoh dilée ureuëng. Soe teuma nyang ka jak intat hana goe, peue hana nyan BLT nyang ka neucok ka na tadi intat. Ah, that sulet droeneuh. Nyang breueh raseuki nyang ka neupajoh ka na tadi intat. Hai nyang breueh raseuki, mampu cit. Nyang taneuk peugah kon diintat. Raseuki lôn malam nyoe. Pat ijinieng kujak, bu meugreb ilôn keunoe, u Krueng Raya, meuhai that bu meugreb droe ku seupôt nyoe. Nyoe kubloe bu padum boh bungkôh, hong kulantok boh minyeuk. Tapi han jeuet pajoh bak jalan, memang inoe geuteukeudi lé Allah, payah pajoh. Inoe meutuléh raseuki lôn. Meunan silée ureuëng droeneuh. Inoe meutuléh raseuki. Teungoh taéh, trok raseuki u rumoh. Maté juga trok. Na ureuëng ban jaga teungoh geutok-tok pintoe lé ureuëng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Gohlom göt geubleuet mata, ka ijok saka lé ureuëng sikilo. Peue nyoe? Saka seudeukah ipo pulan. Malek mawöt teukeujak meunan cit. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ho keuneuk jak? Éh, iwa. Ho taneuk thèe. Kan hana umpat thèe, ateueh bantai geutarek nyawöng, i sampéng aneuk, i peurumoh teuh. Tidak bisa kita melawan. Ka ék na nilai. Tabeudôh geutanyoe ma, tabeudôh geutanyoe yah. Padahai nyang neupeugah lé Rasulullah, lagée nyang neupeugah lé Allah. Peue teuma nyang neupeugah lé Allah? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kita dilahirkan dalam Islam. Geupeugah lé Allah Taala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté teuh ilée meunyoe gohlom teuntée gata dalam, boh ka. Droeneuh, lôn mak, nyoe sama. Na saboh jaminan, lôn pribadi ataupun droeneuh, adakah kekuatan ataupun siapakah yang bisa menjaminkan di saat kita keluar daripada dunia, artinya trok malek mawöt geujak cok nyawöng geutanyoe, siapa yang menjaminkan kita mati dalam Islam? Na jaminan? Ho na? Na soe jamin? Na soe-soe? Baik lé, ngon ureuëng Islam malah nyang peugah haba bukon lé. Ngon ureuëng Islam. Neuseuôt beurayeuk-rayeuk, ilôn kuteumayang, droeneuh seuôt. Neupike hana malaikat sajan, watée kutanyong neuseuôt beurayeuk ngon geutuléh nan. Ka gadôh alamat dum tanyoe, nyang meunyoe takupaih lé nyoe. Nyoe tanyoe hai rumpok lé Google nyoe. Islam tanyoe kon? Islam. Watée maté na jaminan tanyoe dalam Islam? Na soe jamin? Siapa yang bisa menjaminkan kita dalam Islam? Hanya iman. Hanya Allah yang bisa memberikan itu. Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté kecuali dalam Islam. Meunyoe biet ka maté dalam Islam, meunyoe biet kah ka maté dalam Islam, sama dengan dipastikan gata dalam rahmat. Meunyoe gata maté ka dalam Islam, hareuem gata tareumpok rahmat lôn. Peue teuma makna "Wala tamutunna illa wa antum muslimun"? Haram engkau pulang menghadap Allah. Haram engkau masuk alam barzakh. Haram engkau menjumpai yang namanya malaikat pencabut nyawa kalau seandainya engkau tidak dalam keadaan muslim. Peue teuma makna hareuem? Hareuem meureumpok pertolongan Allah. Allah han geubi, berarti terhalang. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Bila peureulée geutanyoe ngat maté dalam Islam, jangan pernah kita sepelekan persoalan yang ada dalam iman. Padum boh rukun iman? Enam. Beriman kepada Allah. Kiban surah tanyoe nyang geukheun meuiman keu Allah nyan, kiban surah? Kiban muphom tanyoe lam gampông, até geukheun lôn kumeuiman ngon Allah. Tapeugah ka tanyoe tameuiman ngon Allah. Buet geutanyoe nahi ureuëng meuiman ngon Allah. Apa nang nyang teulông lôn kutanyong bak droeneuh? Nyang ka tamudeb dari bunoe beungoh nyoe ka teungoh 12 lom. Dari jeuem poh 6 beungoh bunoe, nyoe ka teungoh 12. Karab lé geutanyoe nyoe peue nyoe? Ka tamudeb berarti 12 jeuem ka 12 ka 18 jeuem. 18 jeuem geutanyoe mudeb leubeh kureueng. Padum minét nyang hi geutanyoe ureuëng meuiman, padum minét nyang hana hi iman. Soe le keujadian? Ilôn kupeugah aju, ilôn le keujadian, le minét nyang habéh bak lôn dari bunoe uroe, lôn hana hi droe keu ureuëng meuiman. Droe kiban? Hana kutukheun keudroe. Lôn dari bunoe beungoh sampai ka inoe hat malam, watée lôn timang-timang keudroe, dari bunoe uroe hingga nyoe ka trok malam, perasaan lôn dan lôn yakin yang bahwa lebih banyak waktu yang saya habiskan, saya tidak begitu nampak saya ini orang beriman. Droen bagaimana? Ha, gét droeneuh cit. Ha, mi hana kupeugah lôn han tho, tabahaya droeneuh. Putra nyang hana deuh, tanyoe dari bunoe uroe na talawan Allah Taala peue na? Ilôn na, droen kiban? Droen mak kiban? Ilôn na, droen kiban? Na lawan Allah Taala dari bunoe uroe? Malaikat droeneuh. Hai na, ju puna tanyong mabiat fitna. Putra makna talawan Allah. Nafah nyang geubri lé Allah. Siuroe simalam nafah geubri kepada insan. Ada ulama yang mengatakan jumlah oksigen yang Allah Taala berikan secara percuma, tanpa pembelian, tanpa kita minta, tanpa ada permintaan, tapi Allah telah menentukan semua manusia, "Aku berikan oksigen yang sama. Kalau hidupmu masih normal, engkau mendapatkan jatah 124.000 boh nafah dalam siuroe simalam." Tanyoe geubi oksigen lé Allah, nafah nyang tanyoe tarék siuroe simalam sebanyak 124.000 boh nafah. Nyan 24 jeuem. Dalam 24 jeuem, meureumpok nafah pre tanyoe 124.000 boh nafah. Jai that gob ya, hana patéh neubileung. Man pajan tabileung ka taéh, bèk taéh mandum, éh ladôm, bileung ladôm. Até ka teungeut ngon pugoi, sambong lom. Meunyoe nafah ureuëng normal udeb, artinya tanyoe kon ureuëng sakét seukak nafah. Ha? Kon ureuëng keunong peunyakét asma. Nyan trok 124.000. Tapi meunyoe ureuëng nafah tinggai lhèe goe teuk nyang ka meuninggai, lhèe goe lagèe na. Nyan hana leubeh, nyan hana pat tamah. Itamah ngon oksigen. Hai tem di. Meunyoe tajak u rumoh sakét nyan siuroe simalam padum bayeue. Nyan hitongan jih per jam. Hitongan oksigen nyang ibi keu geutanyoe nyan, putaran jih dalam hitongan. Nyan nafah dub nan meunyoe normal. Tapi lé ureuëng nyang di ateueh normal, nyan nafah geuh nyan bisa bertambah. Kadang-kadang na nyang 124.000 leubeh. Man éh geutamah lé Allah, geutamah, pajan geutamah, watèe hék teuh. Ureuëng lét bui. Ataupun ureuëng ilét lé bui. Wang cap. Meunyoe kon tanyoe lét bui, keu bui lét tanyoe. Nyan nafah na normal tatarek. Igob sigoe tarek tanyoe ka lhèe. Nyan rahmat nyang neutamah lé Allah Taala secara percuma pih. Baru imbang nan toh. Setiap nafah yang Allah Taala berikan kepadamu, jangan pernah engkau melupakan Allah dalam ingatanmu. Na tanyoe tameuratéb uroe nyoe, 124.000 goe. Nah. Nah. Meusiribèe rahan trok. 124.000 goe barô nyoe. Ah, meunyoe nyan tameuratéb ka han tareumpok jak saho. Pajan ku teumeurah. Pajan ku makot. Pajan ku jak u blang. Pajan ku mita péng. Pajan ku peutimang nyoe. Pajan ku peutimang jéh. Pajan nyoe. Pajan jéh. Geutujan lé Allah. Nyang keuneuk peugah, makna ingat keu Allah kon meuratéb-meuratéb tok. Mendrek nyoe duek aju puta bom tabah, putôh bom tabah, gohlom trok 124.000, bloe bom tabah barô. Seumbahyang tan puasa han. Nyan pih kon cit, nyan ka pungo. Ha, nyan ka salah surah. Nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, ingat Allah, artinya jangan biarkan dirimu itu Setiap nafas yang Allah Ta'ala berikan kepadamu, jangan engkau gunakan untuk melupakan Allah. Yakni, paling tidak, jangan berbuat maksiat kepada Allah. Taduek-duek bak kidai kupi dengan watée nyang berlebihan. Istirahat geuyue deungoe. Hana geubri tanyoe paksa 24 jeuem, uma ka bri watée. Lewat 2 minit tadi. Hai lé tu jih. Ka hék. Babah ka phét, teukungieng ureuëng lhée-lhée droe deuh. Mapi-api. Ha, tapi yoh deh. Tasambong, tasambong ku deh. Ha, kadang-kadang na lewat-lewat lôn keunoe nyoe ka kutupai meulasah droeneuh. Ha, kana nomor ureuëng droeneuh bak lôn, kutelepon nyan. Ha, hana payah tenda nyan, hana payah jih, hana payah teupeu-teupeu, taduek jih meulasah tasambong lom. Nyoe nyang tapeugah habéh-habéh, dan leubeh droe tinggai pun malam nyoe. Hana mangat cit sayang keu gob, ha. Ha, bék sampai meuninggai malam nyoe, nyoe rantai nafah kului. Beutôi kupeugah. Ha, hana kupeungon droe. Ha, ilôn nyang neupeu idin piôh, lôn piôh. Tapi meunyo neupeugah, ha, bék ilée neupiôh biya, nyang kutanda nyan. Maksud jih, neujak ukeue nyang kupikir-pikir lom. Hana peue tajak keunoe gampông nyang teudeungoe meuntri dan geubiwoe. Ha. Hai, ka lheueh buet nyoe. Ha? Ha, ka lheueh tabeuet baju-baju sapo. Ngieng ka beutôk kuari. Lé kungieng beutôk kan hai theun keumak meugang nyang mata. Payah tamumat beutôk. Rara, rara, teulheueh. Ha. Jadi, hai ka lheueh. Ha, santunan yatim ka lheueh. Tabeuet ka lheueh lé. Buet pih ka muphom buet. Hai tatanyong droe keudroe pih tanyoe ka muphom. Ha, kana baju-baju sapo nyang tapeugah bunoe kon. Ha, makanya nyoe ka kesimpulan. Ha, makanya coba kita rasakan. Cit tapeugah iktiraf pengakuan secara pribadi. Allah neupeugah, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Bahaya besar kalau kita orang tua membiarkan anak kita laki dan perempuan hidup mereka dalam keadaan lepas, los daripada pantauan agama. Desya rayeuk mak ngon yah han tamong syeuruga. Karena tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah. Kiban makna meuiman ngon Allah? Han tapeubuet-buet keucuali nyang neuyue lé Allah. Han tapeubah saboh peurbuatan keucuali peurbuatan nyan geularang lé Allah. Nyan geukheun meuiman, meuiman ngon Allah. Meuiman ngon Nabi, kon sekadar peugah tanyoe tameuiman ngon Rasulullah. Lôn kumeuiman ngon Nabi Muhammad, lôn sayang keu Nabi Muhammad. Bukti jih lôn na kupeugét maulid, keu bukti pulan, keu bukti pulen. Itu tidak cukup. Tidak akan pernah mencukupi kalau seandainya siang dan malam kita menyakiti perasaan Rasulullah. Tanyoe tapeugah meuiman ngon Nabi, haba Nabi tanyoe hana tapeudeh. Kiban cara teuma tapeudeh haba Nabi meutadong tan? Makanya Nabi neupeugah, "Kun aliman." Ngat ka teuoh patéh haba lôn kaya beuet. Beumalem keuh. Kun aliman, beujeuet gata keu ureuëng além. Hai tem além lôn ya Rasulullah, yak beuet cara meutuwah. Kun muta'alliman, beurôh gata ureuëng jak beuet. Bék piôh-piôh, sampai pajan kuak beuet, sampai jeuet. Mangka hai kujak hai tem jeuet, jak lom. Ka lheueh kujak hai tem jeuet, jak lom. Pajan ma habéh, maté. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Tidak ada kata berhenti kecuali kematian telah menghalangi kita. Ka maté baru piôh. Maté, nyan ka merdeka. Tetapi kemerdekaan itu tidak akan pernah kita dapat kalau seandainya kita sudah seringkali berbuat maksiat kepada Allah tanpa ada penyesalan. Nyan pih saboh bahaya cit. Tanyoe tapeubuet desya dum ureuëng dum taupat rata sagoe tamupat. Nyan teuh hana paih bak ulée teuh bak ilée tapeugah gob gurée-gurée taupat. I teungku geuseumeubeuet i meulasah, kupah surah malam nyan, tapi até geuta deungoe-deungoe tanyoe, nyan surah nyan sang keunong buet geutanyoe, nyan gobnyan taupat, peue geupeugah teungku nyang meukeunong tan. I tanyoe barô meu'oh teungku bék masalah geutanyoe. Tapi meunyo na teungku watée geupeugah surah keunong ulée geutanyoe. Nyan taduek keudè kupi tapeugah, "I teungku nyan hana kitab laén that. Dak kitab that geubaca." Ha, pokok jih hana surah nyang hana meugileue keunoe geutanyoe, nyang hana meungatho geuh. Kon keunong geutanyoe, kon geukheun geutanyoe. Ubena buet paléh roh tanyoe ureuëng peubuet. Sehingga apa-apa nyang geubaca keunong mandum. Ya kah? Ubena buet salah na geutanyoe. Beurangkapeue bab geulop, itanyoe roh peumain utama. Bahkan geutanyoe mursyid ureuëng peurunoe gob. Nyang ubena awak peubuet maksiet bak geutanyoe cok tarekat. Keunong teulah. Yak beuet, nyan yak beuet nyan taubat. Yak beuet nyan tajak malam nyoe, nyoe taubat. 2 jeuem taduek taék beuet, nyan ék dikafaratkan. Dua kali 70 jam geutanyoe duek bak teumpat nyang kon tayak beuet. Wal asri innal insana lafi khusri. Dubna watée nyang ka taböh-böh duek. Hana taibadat. Meunyoe pakat seumayang siat treuk, pakat seumayang jamaah leumoh, pakat puasa sunat tapeugah tanyoe sakét mah. Macam tu alasan sidroe teuh. Tapi meunyoe pakat jak nyang kon ibadat, sabe geutanyoe siap dan sehat teuh. Rupanya, yang menggerakkan untuk beribadat, apapun jenis ibadat, bukan anggota tubuhmu yang sehat yang bisa membawa dirimu dalam ibadah. Hatimulah yang bisa meringankan langkahmu. Tangieng ureuëng tuha-tuha, ureuëng tuha-tuha ôk geuka putéh geujak ngon tungkat. Suboh gohlom ikamat ka trok u meulasah. Suboh gohlom ikamat ka trok u seumeujid. Itanyoe aneuëk muda-muda meulimpah tiga teuh. Begitu iazan, inan laju seungab deungon teuh. Putra keukurangan bak geutanyoe, tanyoe tiga. Sijuek na hana sapeue tan. Igat nyan asai ka trok watée seumayang sehat ka ju bak geujak. Bahkan geutanyoe ka iazan. Nyan na ureuëng kheun, keu meunyoe ureuëng peuduek akai kheun. Ka that jeumot ibadah buah nyan. Hai kiban han jeumot nyang kadang meuninggai. Meulimpah peuduek. Jadi até ngieng ureuëng tuha tiga ibadat, langsong ipeugah. Kiban han tiga ibadat nyan. Jameun teuh muda geuh, kudeungoe meulimpah beutat nyan. Kiban bèk geukarat, dua uroe ka meuninggai geuh. Begitulah penilaian. Padahal kan, yang bisa menguatkan dalam ibadah, até iman. Meunan cit lé ureuëng kriet. Kan hana péng ku, kriet. Ureuëng kriet sampai ngon maté geuh, nyai geuh nyan hana bahagia udeb. Pakon hana bahagia udeb? Gadôh geusam-sam nyang rawa. Peugah-peugah manyang-manyang. Geupeugah-peugah rumoh kan, bèk deuh pintoe rot. Pakon meunan geupeugah, bèk deuh ingieng lé syara. Putra na idéh ngon idéh dalam. Ha, nyan meunyoe teukeudi hana meusoe-soe trok, hana geupeureumeun. Beumeusoe-soe keudéh. Ureuëng bakhil, manusia bakhil haram masuk syurga. Tidak ada judul apapun yang bisa membawa dia ke syurga. Allah ka lheueh neupeugah, "Man bakhila harama yadkhulul jannah." Haruma dakhilul jannah. Orang yang bakhil tidak akan pernah bisa masuk syurga. Haram hukumnya. Nyan kriet nyan teungku kon bak buet, bak até. Tapi lé ureuëng nyang hana kriet, sabe-sabe na peue geubri. Paling kureueng kita bisa memberikan senyuman. Tapi meunyoe ureuëng ka kriet, nyan hana cara, ngon cara geubeutôi. Nyang keujeuet tanyoe serba salah. Geubri harta lé Allah Taala salah, hana geubri salah. Ha? Meunyoe ureuëng kriet, sibrat cuma salah, na nyang sakét-sakét bak jaga-jaga harta. Geutanyoe ureuëng jak u blang, lam gampông ureuëng jak u blang, meurumpok padé tujoh boh umpang, geucok padé tujoh boh umpang nyan geupuwoe u rumoh. Hana le teungku padé tujoh boh umpang. Dub na teuma tujoh boh umpang, meunyo tapeubloe hana trok 700 ribèe pih kadang. Tapi tujoh malam hana deungoe. Hana geutupat keubah. Geukeubah ikeue, ieu lé ureuëng mita seudeukah. Geupeutamong dalam, hana empat duek. Geupeuduek u likot mo, ya geucue lé pancuri. Geupeuduek bak depu, ya geupajoh itikoh. Kheun lheueh buet geucok padé lam pang, lam mari geupasoe, na ilham. Kai depu lé ureuëng. Tapi na ureuëng meunan akai ganggu. Geucuet. Lheueh geucuet, langsot geukeubah. Trok bak tingkat gét geukeubah, droe geuh han geutupat lé. Nyan ban keujadian. Nyan kriet. Kriet nyan persoalan até. Nyang lôn neuk peugah lom nan teubeuh. Geutanyoe taseumayang na sabe, doa sabe na tabaca, tapi lheueh tabaca meudroe tasang tateupeue. Ah, gét taseumayang ureueng imé keuntun. Hom ka baca-baca ju keudroe. Nyang bak peugah gagah keudeh. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Udeb lôn, maté lôn, seumayang lôn, ibadat lôn, maté lôn, udeb lôn, harta lôn, aneuk lôn, jabatan lôn, peue nyang na bak lôn, kon ata lôn, ya Allah, ata Droeneuh. Nyan ban lheueh geubaca mantong. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Lewat celek, pam teungeut. Langsong teungeut. Nyang tapeugah bunoe, harta lôn, nyawöng lôn, udeb lôn, maté lôn, aneuk lôn, keuluwarga lôn, jabatan lôn, aku persembahkan itu semua, ya Allah. Kon keu lôn, nyan kon ata lôn, ya Allah, ata Droeneuh. Lheueh taseumayang trok ureueng, ijak lakée breueh siharé, talakée meu'ah, tapeugah hana sapeue na i rumoh. Na sulet nyoe? Sulet. Berarti kita mendustakan keimanan droe. Óh lheueh nyan tapeugah lom, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Nyan bak doa iftitah teuh. "Wajjahtu wajhiya," aku persembahkan jiwa dan ragaku. Kepada siapa? "Lilladzi fataras samawati wal ard," kepada Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Siapa yang memaksakan dirimu untuk mengatakan demikian? Hanifa, tak ada paksaan. Ini pilihan hati. Nyang tapeugah lé geutanyoe, tanyoe tunduk kepada Allah. Tapi bak peurintah Allah Taala han tatem peubuet. Berimankah kita dengan Allah? Amantu billah. Meunyoe tanyoe beutôi tameuiman ngon Allah, berarti tanyoe Islam. Meuiman ngon Nabi berarti tanyoe Islam. Ureueng Islam sama dengan hana pernah, hana akan pernah melawan perintah Allah, hana pernah geulawan perintah Nabi. Meunyoe tanyoe Islam, kenapa kita merasa tak nyaman dengan Islam droe teuh? Tanyoe trok watée seumayang cen-cen teuh. Oh, watée trok watée seumayang teuh, na meujeuet trok ilée. Masa ureueng Islam beu seumayang? Tanyoe ureueng Islam, seumayang han tatem. Di mana nilai keislamanmu? Nabi ka lheueh neupeugah, "Buniyal Islam ala khamsin." Na Islam, meunyoe na limong macam bak gata, gata Islam. "Buniyal Islam ala khamsin." Siapa pun boleh mengakui dirinya Islam, tapi mesti ada lima macam hal yang mesti engkau lakukan. Hana mangat-mangat teungku jeuet keu ureueng Islam. Nyang phon ilée meuucap dua kalimah syahadat. Lheueh meuucap dua kalimah syahadat, berarti tanyoe meuiman keu Allah. Ka tameuiman keu Nabi. Tugaih ureueng meuiman ngon Allah, tugaih ureueng meuiman keu Nabi nyang peurtama nan teupeue? Peue? Seumbah. Mayang. Ureueng nyang meuiman keu Allah, meuiman ngon Nabi, tugas pertamanya salat. Setelah salat, bukan naik haji. Setelah salat, bukan puasa Ramadan. Setelah melakukan salat, sebagaimana yang ada dalam Al-Quran, "Aqimis salah wa ata'iz zakah." Setelah engkau salat, bayarkan zakatmu. Karena Islam tidak akan pernah berjalan normal. As-salatu imaduddin, sembahyang tiang agama. Kekuatan sembahyang, kekuatan agama geutanyoe bak sembahyang. Meunyoe ureueng hana beutôi sembahyang, kulét lab nyang jeuet lam agama geuh. Dumpeue geutem. Tanyoe tapeugah droe ureueng Islam, taseumbahyang na, tapi hana timang. Nyai tanyoe buet lam donya silap, lé lab. Dumpeue jeuet, seumayang na, maksiet na, dumpeue na. Berbahaya. Ka. Seumayang tugaih. Meunyoe hana taseumayang bagi Nabi geugaréh. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Meunyoe Islam seumayang, meunyoe kafé hana payah. Nyan kan haba lôn nunggu. Hadih nyan. Meunyoe teukeudi ya neupai meutuléh, kadang ya neukeupeungeut empat kitab. Nyoe kitab, yue kitab, yue kitab lôn buka nyoe. Ha, neubuka, neukalon. Nyoe hadih bukon. Óh lheueh nyan Nabi neupeugah, "La sahma liman la salata lah. La sahma fil Islam liman la salata lah." Tidak ada bantuan apapun, tidak ada perlindungan dari Islam kepada orang yang tak salat. Sembahyang nyoe peukara rayeuk, Teungku, ho Nabi geujak cok ah. Teungoh malam Nabi neujak meurumpok deungon Allah hanya untuk menerima salat lima waktu. Tapi tanyoe tatiek-tiek boh seumayang nyoe. Hana watée ma, hana watée ayah untuk tapeurunoe aneuk dalam ibadah. 15 thon Teungku yue jaga aneuk miet. Dari umu 1 sampai umu 15, aneuk beuna dalam pendidikan, aneuk beuna dalam perhatian ureuëng syik, supaya dia diperhatikan dalam ibadat. Tamita péng tanyoe ma, tanyoe ayah, takarat lé geutanyoe. Tamita péng 15 thon, persiapan aneuk geutanyoe ka rayeuk. Umu 15 thon ka ijak SMA, ka peureulée biaya nyang raya, meunan tacamci tanyoe ma ngon yah. Keuneulheueh buet tacok aneuk tanyoe meunan-meunan that. Nyoe-nyoe kon, aneuk inan gampông ijak balai pengajian, ijak pijeut hana pijeut, hana tapareksa. Hai syaram tuah. Puluhan miliar uang yang kita dapat dalam masa 15 tahun. Tapi, itu tidak akan pernah cukup untuk meluruskan kerusakan moral aneuk geutanyoe meunyoe hana tajok ilmu agama bak dasar. Peue kheun ureuëng tuha baroe jih, watée mantong rubông gohlom jeuet keu trieng, beuseuring tangieng, beuseuring tajaga. Óh watée ka jeuet keu trieng, hai syaram tuah han ék lé ka hila. Aneuk uroe nyoe tamat SMP, meunyoe bi that tapeugah haba, impake ngon mai. Kalau kita orang tua tidak ada lagi waktu yang cukup untuk mendidik anak kita, ya, tapeugah han sép watée, tapeugah pulan, tapeugah puléh, tanyoe ma, tanyoe ayah le that alasan, aneuk hana tapeurunoe. Maka, ingat dan yakinkanlah, di luar rumah kita, ribuan manusia siap memangsa aneuk geutanyoe dijerumuskan di dalam keinginan mereka masing-masing. Reuloh ini. Masa 1 sampai 15, nyan masa aneuk dalam fitrah beuh. Umu 1 thon sampai 15 thon, nyan aneuk mantong dalam fitratil Islam sebenarnya. Masih dalam kertas putih. Putra nyang tapeugah meutuléh teungku bak até. Miris geutanyoe. Malée geutanyoe, ha? Lagée beurita meuseue, dua uroe nyang ka u likot, beurita malam baroe. Walaupun kon lam gampông tanyoe that, tapi Aceh lah. Putra ka. Miras, pergaulan bebas. Bahkan sudah trok bak tingkat Nabi ka lheueh neupeugah, khamar itu apapun namanya dia tetap haram. Walaupun engkau menamakan dengan nama apapun. Bahkan Nabi ka lheueh geupeugah jameun bak sahabat, peue neupeugah lé Rasulullah, akan datang singoh ukeue bak umat lôn, mereka menghalalkan musik. Lahé penyanyi agam, penyanyi inong. Grup-grup ramé-ramé. Ha? Nabi neupeugah akan trok bak akhé zaman singoh dalam kalangan umat lôn nyan ka hanco neupeugah Rasulullah, nyan ka reuloh. Peue? Putra tanda jih ya Rasulullah, mereka menghalalkan musik, mereka menghalalkan riba. Mereka menghalalkan yang haram, mereka menghalalkan zina, mereka menghalalkan yang diharamkan Allah. Maka di saat mereka telah melakukan demikian, lihatlah, Allah membalas mereka dengan air bah dan akan menenggelamkan mereka dalam perut bumi. Preh-preh nyang Nyan janji nyang ka lheueh neupeugah Nabi. Nabi kon geujak meudoa, kon geujak meudoa beumeuninggai geutanyoe. Nabi geubri peuringah, nyoe keuh nyoe tugas Rasulullah, basyiran wa nadhira. Dan nyan kon tugaih Nabi tok. Tugaih geutanyoe. Nyang tapeugah bunoe kita gagal menyampaikan agama. Kita gagal menyampaikan dakwah Nabi kepada keluarga. Seorang ayah, tanyoe tangieng uroe nyoe rata-rata keluarga. Rab rata rumoh na ureuëng hana seumayang. Rab rata keluarga na ureuëng buka aurat. Rab rata keluarga na keu ureuëng peugét maksiat. Yang gagal itu siapa? Siapa yang menyalahkan mereka? Ho, ayah. Dua mak. Man pakon salah, pakon awaknyan jipeubuet salah? Karena kita yang bertanggung jawab tidak sempat ataupun telah tersalah menyampaikan agama Allah, menyampaikan dakwah Rasulullah kepada mereka. Gagal tanyoe ya, gagal tanyoe ma. Karena Allah Taala ka lheueh peugah cit, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sidroe ureuëng syik, meusidroe ureuëng syik nyang seulamat, meunyoe aneuëk ngon keuluwarga hana seulamat. Uroe kiamat, mandum jeuet keu asoe nuraka, nauzubillah min dzalik, nyang bék tabayang nuraka nyan kiban hi. Nan tukon lé tanyoe hana yo deungon nuraka. Na ureuëng peugah nuraka bak geutanyoe biasa meunan. Hai nuraka, na kudeungoe-deungoe. Kiban maikah meunyoe lam nuraka, hai pane lôn tok maikah ka indeh cit. Sama sideh dua teuh. Mang kiban ma, hai po kiban ma, tatheun ju. Nyo, sabab nan tukon ureueng peuteubiet nari meunan. Nyoe empat lah. Nyoe lah até nyoe. Meunyoe iman ka reuloh, beurangkapeue tiep tapeugah hana urusan. Beurangkaban ayat Quran tabaca, ayat tiep tabaca ureueng mantong ikhé. Nyan bertanda tidak ada lagi rasa takut kepada Allah. Peue sabab hana rasa takut? Yang pertama, tanyoe udeb dalam keadaan hura-hura. Yang kedua, dalam darah kita bercampur dengan makanan yang tidak halal. Nyoe makanan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe teungku hana meutateupeue pih. Walaupun tanyoe hana geupaksakan geuyue pareksa peue haleue peue hareuem. Meunyoe tabloe makanan makanan siap saji meuteue, makanan nyang meukat-meukat, na wajéb tapareksa haleue ngon hareuem. Ét ka meutuléh mantong halal, sebenarnya secara syariat ka béreh. Tapi hai syedara meutuah, meunyoe dalam makanan nyan na sesuatu nyang geularang lé Allah ataupun han sép syarat untuk geutanyoe pajoh, nyan meumasalah ngon até teungku. Beu-o taibadat, beu-o tameuratéb, kôb le meucam. Tanyoe tajok makanan keu aneuk dah hana meutateupeue-teupeue pih. Tajok ju péng jak bloe ju keudroe, putra makanan ibloe nyan jai hana meutateupeue. Ai nyang peunteng ata ibloe bak kios nyan. Lé ureueng nyang na bak kios pih hana geuteupeue cit, nyan tageubloe pala laén lom. Apa yang ada dalam makanan itu? Pakon ureueng jameun teungku hana geubi péng bak jaroe aneuk miet, ét tingkat manyak-manyak lom, hana teungku. Jak bi péng. Ilôn até lôn jak sikula glah 1 SD, glah 2 SD jameun gampông, nyan kueh i rumoh geubeuet. Meunyoe bi talakée péng, ka 50 geubi, 25. Nyan watée nyan, até lôn jak sikula watée nyan mantong beurlaku 'oh limong. Ha, man putra kueh meukat, meunyoe ka Medan Jaya keu kueh puem. Nan turi kueh puem, ilôn kueh puem ukheun. Keurupuk ya raya-raya beubi sapai ruhu mat teungoh, keunan lagée puem ah. Nai meukat dak jameun inoe. Nah, nai lahat-lahat mantong. Ya ilôn jameun kueh puem ukheun. Ha, ipeubloe limong sikrek. Saboh keureutah nyan 25. Ha, iboh tujoh krek ataupun nam krek. Sikrek tapajoh. Sampai jauh uroe lam tinggai teukebu. Pakon? Saat u watée that jai tajai iya. Nyan ka beh hayeue makanan. Hana hayeue-hayeue that. Meunyoe teukeudi bit hana péng sajan teuh, sagai geulheueh. Ha, ilôn tinggai bak minek. Ha, di manyak-manyak lôn tinggai bak minek, bak unci mak lôn, ha, geucok lôn geupuwoe bak gobnyan. Nyan beureuné-beureuné, lagée neulheueh neuboh u, neucok neupasoe lam plastik, keripet. Biasa mantong. Igob lagée nyan hana weueh-weueh that cit. Teutapi ureuëng jameun-jameun teungku hana parah-parah that udeb geuh. Man masalah awak jameun, watée trok buleuen Ramadhan, nyan baru jak meuranteum. Nyan na agam-agam nyang éh-éh meulasah nyang beuet-beuet Quran, nyang beuet nyang cék-cék, nyang rayeuk-rayeuk mita raseuki biasa. Ipeugah bak awak nyang ubit-ubit. Ha, aneuk manyak nyang mantong-mantong tamat-tamat, golom-golom tamat tadi, tamat tadi nyang ka jeuet-jeuet beuet Quran. Ha, nyoe awak kah ka beuet juga kaya taho. Meuyakin keu ka beuet. Ha, nyoe kamoe nyang mita raseuki lé kamoe doa mita raseuki. Gét, peugah. Mudah awak nyan kai mulai keureuja. Pai nyang mita raseuki, abéh lampôh timon gob ibleueng. Jameun makanan meunan-meunan. Tetapi ureuëng jameun hana pernah geupeuhareuem mantong nyan. Óh watée dudoe geuteupeue geupeumeu'ah. Nyan darah-darah modern nyan keuh yang membawa kepada kita tidak takut kepada Allah. Tanyoe hana yo teulé keu maté, hana meutingat teulé keu maté. Biasa mantong, hai ka maté ka keuh. Artinya maté nyan kan persoalan yang menakutkan geutanyoe, paki mi hana seulamat iman teuh. Maka oleh karena nyan dengan berkat taperingati Maulid Nabi malam nyoe, nyoe jeuem ka poh 12. Semoga apa saja yang kita bicarakan pada malam hari ini, menjadilah kita orang yang kembali kepada hal-hal yang memang itu bersandarkan di atas kebenaran ahli sunnah wal jamaah yang pernah geupeurunoe lé ureuëng chik di jameun. Didik aneuëk bak beutôi supaya geutanyoe ngat seulamat. Allah Taala ka lheueh geupeuingat lam Quran, bahaya rayeuk mak ngon yah nyang hana geupeurunoe aneuëk ileumé agama, watée maté teudeungoe, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Meunyoe maté ma maté yah, takeubah aneuëk dalam dunia hana ileumé agama, baik inong dan agam, aneuëk berbuat maksiat, ma dan yahlah yang bertanggung jawab dengan Allah di alam barzakh. Keupeue teungku péng le that? Bak tamita péng desya teurata sagoe, tamita péng uroe-uroe malam, desya geutanyoe ka meutamon-tamon, ka meutumpok-tumpok. Malam nyoe maté geutanyoe. Insya Allah, 3 uroe, 7 uroe keumudian, aneuk tanyoe iduek rapat, harta nyang geutanyoe peusapat meusigoe ngon desya. Bahkan kadang le desya ngon péng. Meureumpok péng 15 ribèe, meureumpok desya 15 juta. Tikhan gampông tapeungon ureueng untuk meureumpok péng 15 juta, 15 ribèe. Kadang péng nyang jutaan, miliaran nyang tanyoe keubah, lheueh neujok, harta nyan mandum na po. Iduek aju aneuk geutanyoe, iduek keuluwarga geutanyoe, iweuek aju, itumpok-tumpok aju. Nyoe keu lôn, jéh keu pulan, jéh keu pulen. Harta yang kita tinggalkan, semuanya akan menjadi rampasan bagi keluarga. Dengan alasan cok peurai, yang mereka ambil hanya harta, sedangkan dosa kita sendiri yang membawa. Bak tamita péng, meusigoe ngon desya. Watèe lheueh maté tanyoe, harta tanyoe na ureueng cok. Laba gob ngon péng tanyoe. Tapi rugoe geutanyoe ngon desya, rugoe geutanyoe meusidroe hana soe tanggong jaweueb. Hartamu akan diambil oleh keturunanmu, sedangkan dosa yang engkau cipta, engkau sendiri saja yang bertanggung jawab di hadapan Allah Taala. Keupeue péng? Keupeue takeubah ata nyan, meunyoe ata nyan tanyoe jeuet keu asoe nuraka? Gohlom na dalam seujarah, aneuk geutanyoe han itueng pusaka. Jareueng tangieng, bahkan meunan that. Jareueng keujadian, lam saboh gampông gohlom teuntèe na saboh rumoh. Harta meulimpah jai, aneuk han icok. Ipeugah lé aneuk seupakat, nyan harta ayah tanyoe, nyan harta mak tanyoe. Mak tanyoe ka geuwoe bak Allah, ayah tanyoe ka geuwoe bak Allah. Harta meulimpah jai geukeubah, itanyoe hana tatu'oh kiban udeb ma tanyoe jameun, kiban yah tanyoe jameun. Pane péng geucok, pane harta nyan geupeusapat. Leubeh gét harta nyan bèk tacok keu geutanyoe. Kadang-kadang gobnyan na desya geuh bak geumita harta nyan. Untuk apa kita mengambil harta mereka kalau dosa mereka masih bersama orang yang punya dosa? Man pakiban ikheun lé aneuk nyang laén, meunoe mantong. Nyoe harta nyoe bèk tacok keu geutanyoe. Tanyoe na udeb lam donya nyoe geutanggong jaweueb laén lé Allah Taala keu geutanyoe. Nabi ka lheueh geupeugah, Allah ka lheueh geupeunyata, ureueng nyang udeb lam donya na raseuki geubri lé Allah. Raseuki geutanyoe kon bak pusaka ayah teuh, raseuki geutanyoe kon bak pusaka ma teuh. Nyoe harta mak keubah. Meunyoe lôn ka cocok, lôn ka seupakat, pribadi lôn seutuju, tacok harta nyoe, tacok rumoh nyoe, tacok tanoh blang nyoe, tapi bèk dawa-dawa tanyoe. Demi menembus kesalahan orang tua kita, hitung-hitung meringankan dosa mereka. Man kiban ma, kheun aneuk laén lom, kiban tapeugét man pusaka mak tanyoe, meunoe mantong, tapeugét surat, harta nyoe tawakaf mantong, bah mengalir fahla kepada ureueng chik geutanyoe. Man lé geutanyoe paki itanyong lé aneuk miet, itanyong lé adoe nyang paleng ubit. Nyak, adék, droe keuh mantong cit urusan kamoe. Singoh insya Allah Taala na raseuki laén geubri lé Allah. Na meunan keujadian lam gampông, piôh-piôh. Gohlom maté teuka meudoa meuninggai teuh. Jak jinguk rumoh sakét ka jak saweue tanyoe peue ka sehat teuh. Bai kalon phon teungka nafah, awak watèe dudoe ka iplôh oksigen, ye, ka panyang umu gohlom. Ipike teuka keuneuk meuninggai bagah-bagah imé rumoh sakét. Phét that teungku udeb nyoe ka. Gara-gara tiada akhlak dan moral, sering tanyoe deungoe keujadian, aneuk ipoh ma, aneuk itôb yah. Gara-gara persoalan kecil, aneuk uroe nyoe dibeuntak ma, dibeuntak ayah, jih peugah droe meuiman. Padahai lam Quran ka lheueh geupeugah, iman meukleh-meukleh dengan perbuatan. Kenapa? Karena gagalnya agama. Karena gagalnya ilmu agama. Kita hanya memikirkan untuk kebutuhan zahiriah sahaja. Kita tidak pernah memberikan ilmu yang sebenarnya untuk menyelamatkan dia dan kita pribadi, baik di dunia dan di akhirat. Maka oleh karenanya, pikir-pikirlah. Ha, beujroh tanyoe beugét, mak teuh beuseulamat, tanyoe beuseulamat dengan beureukat taperingati Maulid Nabi Muhammad. Seumoga geutanyoe mandum neumeureumpok syafaat singoh uroe kiamat. Meunyoe biet sayang neuh keu Nabi sigoe treuk lôn ulang, meunyoe biet droeneuh beutôi-beutôi umat Nabi Muhammad, jangan tinggalkan amanah Rasulullah. Nabi han geuizinkan kita berpaling daripada agama. Intinya, kalau benar kita umat Nabi Muhammad, maka pahamilah agamanya melalui dengan tajak mita ileumèe agama. Wallahu a'lam. Hanya ono nyang jeuet tasampaikan. Semoga na manfaat. Nyoe ilôn beulakée izin, keudeh na kekurangan, kesilapan, kejanggalan, bah na watée laén singoh. Jadi nyoe sigoe teuk lôn peugah, bék kecewa-kecewa, bék hana-hana mangat. Sigoe-goe tapeugah acara, ka payah tapinah keunoe dalam. Ini yang terbaik. Meunyoe teukeudi kadang-kadang tapeugah acara i luwa, kon lagée nyoe kadang tapeugah. Meunyoe ka meunoe, nyoe ata ka meuteuntée-teuntée tapeugah. Meunyoe teukeudi tapeuduek i luwa kadang-kadang na gob na jamé, walaupun ramé jamé geutanyoe malam nyoe meunyoe hana ujeuen. Na beurita, na ngon-ngon geutanyoe nyang keuneuk jak. Keuneuk jak ié beuet ramé-ramé geutanyoe teuma kiban tapeugét. Ini yang terbaik yang diberikan oleh Allah Taala kepada geutanyoe. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala